tonu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Eliseti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le Matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai Mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. O le taeao o le talalelei nai Mataniu feagai ma le ata, ia e pei o le tatou pese, ou te fiafia lava e amata ai le tatou polokalame i aso ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, e faapea foi ona toe faatalofa atu ia le tatou polokalame Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu. Manatua foi e le masani ona ou tautua atu ia te oe i po Aso Toonai i inei. Ia manatu ona ua po Aso Sa tatou i Samoa, Niu Sila ma Ausetalia ma isi atunuu o le lalolagi, lea faatoa Aso Toonai. O le aso lava ia, ia e pei sa feagai ma le tatou polokalame foi o le tau o le vaega lea o le faafiafiaga. Peitai, ia, ua o lo o faimalaga le tamaitai, ioe, lea e host ina le tatou polokalame i po Aso Toonai, o lo o faimalaga out of state. Ia, ou te le o iloa tonu po o fea le Setete la o lo o i ai, po o Uasingitone, po o fea, ia, ae pei o le mafuaaga lena ua ou toe saofai atu ai i lenei po, ona o le naunautaiga lava Samoa ia aua ne i motusia le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, aua lava lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, e pei o le afuaga lena, ioe, ae pei ona ou fai atu e le masani ai i le tatou polokalame, ioe, le fasa le vale ae taunuu i po Aso Toonai. Ae pei o le mafuaaga lena ua ou saofai atu. Ia, faamalulu atu foi i fans, ia po o paaga a le tatou polokalame o faafiafiaga, ioe, ia ona o lo o tuatuagia le tatou, ioe, le tamaitai e feagai ma le po lenei. Ae manatu, e manaia foi si nei po, ioe, tatou te talanoa ai ma tatou eva ma tatou faasoa i le uiga o le olaga ma le mea lenei o lo o tatou, ma le soifuaga o lo o e soifua ma matou ola ai, le gata i totonu o le atu Samoa, afai o Niu Sila o Ausetalia o lo o e mafuta mai ai, ia o lea matou te talanoa atu matou i inei i Los Angeles i Kalifonia. Ae pei lava ona ou fai atu, e amata lava, ioe, pei o le lui tele lava lea mo i tatou uma, e le mafai ona laaloa sa matou tautua e aunoa ma lo tatou afe i lo tatou Matai Sili na te aumaia faamanuiaga. E manino lava, ioe, ma e talitonu le tatou tautua ma le auaunaga, tatou te o loa e faia mea o le ola nei i lo tatou lava iloa ma lo tatou malosi, e iu vale. Pei o le afuaga lena e ala ai ona amata faapea, tatou o i lo tatou Matai, e na te auina mai lona agaga e tautoalua ma taiala tatou i lenei aso. O le mea lea, ia, tatou agai i se tatou... Ia, pese le amatai. Google Career Certificate. Ioe le Alii e, ia pei se vaitafe, le tafe ma le filemu, o le ata manino o lau afio i lo matou ola. A o le i amataina le tautua o lenei afiafi, e valaau i le mana faaola o le agaga fesoasoani o lau afio e tautoaluaina se tautua a faia nei. E vaivai le tagata, e valea, ae faamoemoe atu i lou agaga na te tautoaluaina lenei aso ma lenei afiafi. Faamanuia i oe i so o se fatafaitaulaga o lou aso paia lenei i nisi vaega o le lalolagi e i ai lo matou atunuu Malo Tutoatasi o Samoa, o Niu Sila ma Ausetalia ma nisi vaega o le lalolagi o lo o faapea ona tala faauto ai, ioe, ma i ai o matou tagata ma nopia i ai o matou tagata i so o se tafa o lenei kelope. Manatua i latou lenei itula. Valaau i lau afio e auina mai lou agaga paia, tautoaluaina i matou i lenei aso. Iu atu mea uma ia te oe, o a galuega matou te faia, ia viia ai oe, ae aua lava o matou tagata. Faamagalo i matou uma lava i le suafa manumalo o Keriso. Le Atua e manatua faapitoa lenei atunuu i lona tala faasolopito ma lenei aso, ua atoa i ai le 20 tausaga talu ona tagata valeina lau fanua ma lau eleele o lenei atunuu. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe, o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e talitonu Samoa o lena ua mua ona tatou ave me matautu-sa, ia, ma momoli lapalapa o malo pei ona ou taina atu ai le pese, pei ona outou faafofogaina, ia ma ou saunia ai le tatalo e amatalia ai le tatou polokalame o lenei aso. Ia, ou te faatalofa atu, ioe Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu po o gafea o le lalolagi o lo o mafai ona e lagona mai ai sa matou tauvalaau, ia, e i le Atua lona viiga. Tatou te faafetai i le Atua ona o mea sili ua na faia i le soifua ma le ola o le tagata. Tatou te faafetai i le Atua ona o le taimi tatou te taooto ifo ai ma feala ae ma usu atu i feau ma galuega, fanau i aoaoga, le o atu ma le foi mai, ia ma i tatou foi e pei ona i ai totonu o maota ma laoa, totonu o aiga ina ua i ai le vavao i nisi o atunuu ona o le matautia o le faamai. E ui lava la ina o tatou feoai i o ma i nei, a o lo o faapea lava ona malupuipuia lo outou soifua a o so matou ola, ua afua ai ona taitai mai lo outou soifua. Ou te faatalofa atu, ia e afua mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, ia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, o le tapuaiga mau a le lauao sinasina o le tatou atunuu, o tama ma tina matutua, talofa atu, faatalofa atu i le tatou polokalame a le Fasalevale Autonuu, ia ma le auaunaga, le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia aua lava le tautuaina o lau faafofogaaga Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. Matou te faatalofa atu ai ia te oe i le suafa manumalo o Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O se aso taua lenei i lenei atunuu, o i nei o le aso lenei, le aso 11 po o le September 11, o le 9/11 pei ona iloa ai e le lalolagi. Lea la e faamanatu i le aso le 20 tausaga talu ona satia ia laufanua ma laueleele o lenei atunuu, ioe, i talu ai ona o le fili o lenei lalolagi, ioe, e le malolo i latou e taumafai lava ona o le a? Ia, ona o le uiga lea. Ae pei o ia mea uma e faamatala mai ai ia te oe ma au ma tatou uma, le natura o le olaga e pei e amata faapena lau polokalame mo oe i le aso nei. Ou te amata atu ia te oe i le fuaiupu Mataio e 5, a o lona fuaiupu e 9, le lauga amuia foi lele a Iesu, amuia le na te faatupu le filemu, ioe, aua e fai tatou ma atalii o le Atua. O le fuaiupu la e 9, e pei o i ina e fai maulutala o lau tautua atoa mo oe i lenei afiafi. Amuia le tagata e na te faatupu le filemu. Po o fea lava o le itu o le lalolagi na e te mafuta mai ai, ma e faafofoga mai ma e lagona sa matou tuualalo, o le pei o le ulutala lena e auga uma i ai ni mataupu tatou te talanoa i ai. Pe tatou te talanoa i le faaletino, faalemafaufau, pe faaleagaga foi, o i ina e taula i ai le tatou talanoaga o le afiafi nei. O le a le mea? Faapefea ona tatou tausi le mea e tau o le filemu? E faapefea e le tagata Samoa ona tausisi i le mea e tau o le filemu? Ioe, ia e pei e faapena, na ona ou faailoa atu le mea o le a agai i ai le tatou polokalame, ae pei ona ou fai atu, o le aso lava ia, ia, o le aso 11 o le masina o Setema, e atoa i ai le 20 tausaga talu ia ona osofaia e le vaega a le tama o Osama Bin Laden, ia, ma lana vaega, ia le Twin Towers foi ia po o fale tetele foi ia sa i New York. E le o lausilafia e le lalolagi. Ioe. Toatele i latou e oo mai lava i le taimi nei, e le mafai ona galo i le atunuu nei. Aisea? Toatele tagata o le atunuu lenei o Amerika na maliliu ai o latou tagata i lea faalavelave matautia. Ae ou te manatua tonu lava le aso lea. O le aso tonu lava lea na ou usu ai i lau galuega, ou te alu ou te faigaluega. Ou te alu e le i, pe le i ta le 5 i le taeao. Ou te le i matamata i se TV i le po. Ioe, ou te le i mat... Ae ou te manatua le aso lea, ou te alu ou te faigaluega ma lou le fia alu, ioe, matuai ta te ala i le taeao pei e le o lelei le... Ia e alu lava la lau taavale, ae ou mafaufau po o le a sau excuse o le a ou alu atu nei ou fai i le galuega o mafai ona ou toe foi mai i le fale ua e le o lelei lau faalogo. Tele le mea na ota ona tau le ua i le po muamua, ioe, e ala ae la i le taeao. Ona ou alu loa lea i le galuega, masani lava ona afe atu lau taavale e pei e oo atu i le gate pei e tele taavale e o i totonu. Ae o le taeao ese lea, e afe atu lau taavale, tau leai se taavale e alu i totonu, ae na o taavale e foi mai fafo, e omai i fafo ma le gate. A o lea ou te fai atu, ou te le i matamata i se TV i le po atoa, ioe. No, pei no ta ona o ta moe loa, ioe. Ae ua oo atu la i le mea ua alu i le mea e i ai lau, ioe, le mea ou te faigaluega ai, ua taape mai tagata, ioe. O le kamupani sa ou i ai o le kamupani suauu e tuaoi lava ma le LAX, le malae vaalele, ioe. Kamupani e tau o le Chevron Oil Refinery. Ou te, a ou fesilisili atu la i tagata, a ou alu atu i totonu, e faanoanoa le vaaiga. Ua ou tuufesili solo la i le aufaigaluega, ae faamatala mai loa e le aufaigaluega le mea lea e tupu ia Amerika. Ioe. Faatoa ou sau ai loa toe liliu loa ma lau taavale, toe tutuli uma lava matou i le fale. O le uiga la o lau tala, na ala ona tutuli matou, pei ona ou fai atu, e tuaoi le Chevron Oil Refinery lea ou te faigaluega ai ma le malae vaalele. Pei ua aumai ua warn mai faapena le atunuu o Amerika, tapunia uma lava ituaiga kamupani i mea tau suauu, tapunia, ioe, malae vaalele. Ia pei o faiga faapena. O au la, manatua lea ou te fai atu na ou alu atu lea e tau saili se mea ou te toe foi ai i le fale, a ou alu atu ua toe tutuli uma lava la. E moi lava la ua ou toe maua le avanoa ou te toe sau ai i le fale, A ua ou faalogo atu lava, ua lagona i tino ona e oo lava i tagata i totonu o le galuega, e i ai lava tagata e ese foi uiga o tagata o lenei atunuu. Ioe, e i ai tagata ta te vaai atu e fetagisi. E ui ina le, e le tau i o latou i tagata ua maliliu, e i ai tagata e pei e feita, pei e tagi i le faalii, tagata Amerika, aemaise le mea o le palagi. E pei foi lele ua latou maua le tala, o le mea na plan mai totonu, ioe, o le tagata lea o Osama. Ia na matou taape lava le 2 aso o matou malolo ai ma se i tau faatoa. Le aso la, lea atoa i ai le 20 tausaga o lea foi vaaiga matautia, ioe, e le matagofie i le vaai. Ioe, se i ai se taimi, ona ou tago lea e tuu atu i luga se ata pe lelei pe a faataga au i lau polokalame e mafai ona ou tuua i le matautia o vaaiga i le taimi na felelei mai ai vaalele ma sulu i totonu o fale o le Twin Towers lea, e matautia, ioe, le vaaiga. E le mafai la ona alu ese ma mafaufauga o le atunuu lenei o Amerika. Aisea? E leaga mea a le fili na fai, e leaga mea a tagata amioleaga ma le faufau na fai. E le gata na faaleagaina ai ia fale tele, maumau atu ai ma le... E tele lava la le au tusitala, ioe, o lenei atunuu ua tusi a latou tala, e i ai foi le tala a se tasi o alii pei ua na ia faamaonia ai le taua o le spend time with the family. E i ai la le tagata na na fai lana tusi na taua, na valaau mai lona afafine ia te ia, e fia maua se taimi, ioe, latou te o ma lona tina e fai se latou breakfast. Ioe, ona faapena lea ona fai, ae pei na tau musu le alii, tau tulituli le taimi o le vaalele. Ioe, o lana molimau lena ma lana tuna foi ua fai ai tapena ai foi lana tusi, o le oga ma lona toalua ma lona afafine e fai le latou breakfast, na ia le maua ai le vaalele lea na oso, lea na, ioe, na misi ai ia te ia le flight lea, ae na taumafai lava le alii e nanati, ioe, ae augani mai i ai si ona afafine. Ioe, e augani ai si ona afafine, lava sia taimi mo latou se i o e fai se latou breakfast, ia na, ioe, e maua atu lava le vaalele. A o le breakfast lena na sefe ai le ola o le alii ma le oo ai i le vaalele ma tuai ai, ia ma le le iloa, na faasaoina ai lona soifua i le latou aiga lena, le latou faiga aiga lena, ia ma si ona toalua ma si ona afafine. Tele le au mau pei ua faamatala lea mea ma lea mea ma lea mea, ona o le faalavelave e le, ou te le iloa po o afea, auga tupulaga ma auga tupulaga, e le galo i lenei atunuu. E le gata foi la i Amerika, ae manatu foi ua faapena le lalolagi atoa. Faapena foi le lalolagi atoa i lo latou vaavaai ma misi alofa i le atunuu nei. Ioe, na umi lava se taimi, na oo lava ina tulai mai le Peresetene ma faapea mai lana tala i le taimi lena, ua lava le feosofi, o e travel, aua le toe, ua pei ua fefefe tagata e o i vaalele. Ioe, e le galo ia te au lena taimi, ona ua pei ua mumusu tagata e oo lava i le alu from state to state, pe te alu out of state, ua taumafai lava e travel, e alu i lalo, e drive. Ua le o toe i ai se mafaufau e lele, ioe, ona o mafaufauga faapena. E ui i lea, ia mea sili ua, ioe, faamaise atu ai foi le tatou polokalame, ia, ona o nai aiga ua faapena mo lenei lava aso faapitoa mo le atunuu nei o Amerika e atoa i ai le 20 tausaga talu ona faaleagaina mea i totonu o lenei atunuu ona o le malosi o le loto, o le loto u'a o tagata ma le faamatamatai o tagata i le atunuu nei, i le atunuu o Amerika, ia, ua afua ai ona aafia ai le soifua ma le ola o i latou e le i mafaufauina o le a faaiuina lo latou soifua. Ia, ua o atu lava la, a o aiga o i latou uma na maliliu ai o latou aiga, ou te talitonu, o se aso tele lenei mo i latou i aso uma, ioe, o lo latou soifua ma lo latou ola. Le faigofie ona faagalo i lenei atunuu. Faatalofa atu, o lea se i ou faatalofa atu i nisi o mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le aso, ou te faatalofa atu i si ou tuafafine lea mai si o matou nuu, Lata Falesua, ia malo faafetai le feiloai mai. Silivale Tuatagaloa, talofa Sili, malo le feiloai mai. Ia Emi Papalii Poumau, talofa Emi, malo faafetai le feiloai mai. Irona Momoe Mausu o lo o feiloai mai Wellington i Niu Sila. Peter Stowers, talofa uso, faafetai le feiloai mai. Ia, Maria Lata Lafaele Leuga, ia, o lena o lo o mafuta mai i fea? Yarra Pilpa, Yarra Pilpa i Brisbane, Australia. Malo, faafetai. Ia, o lea faapea mai Iuni Tuivaiese Leo from Melbourne still lockdown. Ia, le aua le fiu, ioe, onosai, ioe, ma taumafai e usitaia. Ioe. Aua le fiu le lockdown o le mea e puipuia ai tatou. Maua foi taimi e tatala ai, ia a o lena ua mea na onosai tatou. O Amerika lava ia, e le toe i ai se taimi, ioe, e toe fai ai se lockdown, ua faamoemoe lava i le vaega lea o le tatou, o le usitaia o le faiga o tui, ia ma mea uma faapena, ae le o toe mafaufau lenei setete. Ou te le o talanoa atu i isi setete o Amerika, a o Kalifonia lava ia, ia pei ua faapena lana vaai. Ioe, e le toe talia, e latou te le toe talia le mea e tau o le faia o se lockdown, ae pei ua latou vaavaai i le usitai o tagata e o e fai tui, ona e pei ua vaai foi lenei atunuu i le taua o le mea o le a, o le faagaioi ma faagasolo ana galuega, ioe, faagasolo. Ia aua ne i vaivai ai le tamaoaiga o aiga, ia ma le tamaoaiga o lenei atunuu. O lona uiga, o le tamaoaiga o Amerika ua faamoemoe i le usitai o tagata e o e fai tui. E toe manatu Amerika ia toe nonofo tagata i o latou aiga, ia, ae le o e faigaluega. Pei o le mafaufauga lena o lo o i ai lenei atunuu. Manaia foi. Ioe, e manaia foi ia sia foi. Ia faatalofa atu foi i Temukisa Kolotau, si ou uso Toesulusulu Muaau Sua, talofa uso, faafetai ia le feiloai mai, manuia le Aso Sa ia i tatou i na vaega o le lalolagi, tulou, o lo o faapea ona mafuta mai ai. Lina Lui, ioe, o lo o mafuta mai fea taua, Sydney, Ausetalia. Lina, faafetai le feiloai mai. Kia ora from Aotearoa, ia mai ia Lau. Malo Lulau Adams, talofa o a mai oe. Ia alofa atu ia te oe ma le aiga, ia ma Lolii ma le whanau, faafetai le mafuta mai i lenei aso. Lucia Pesamino Filia, malo faafetai Melpone, o lo o mafuta mai ai Melpone, Australia. Hene, Helen, Helen Metuli Sagaga, ia lena faafetai o lo o mafuta mai fea i Hawaii pea, ia faafetai Kevin Toafa po o Toafa, feiloai mai i Melbourne, Australia, ia malo faafetai. Ioe, manuia le Sapati, manuia le Aso Sa ia te outou, manuia le Aso Sa paia o le Alii. Manatua foi tatou Kerisiano e tau e tatou le aso lenei, o le Aso Sa paia, o le aso paia o lo tatou Alii. Ferry Peniata, malo o lo o mafuta mai i fea, Shepparton, Australia, ia faafetai. Nikola Ulu, ia faatalofa ma faafetai atu, faafetai uso, ia le feiloai mai, ia lea foi ua aumai lana faamaisega. Condolences to all the families was involved, ioe, i le aso, i le aso nei, le aso 11 o le masina e 9. Faafetai tele Niko, ia mo le faamaisega e pei ona tuuina mai. Le Toa Tiamulifanua Manusemi mai Brisbane, Australia, malo faafetai le mafuta mai. Mei Maria, Mei Maria Taupo, Marafilo, Mei Maria o lo o mafuta mai fea, Brisbane. Toatele tatou mai Australia o lo o feiloai mai. Mala Putoa, mafuta mai i San Jose up north, faafetai tele Mala le mafuta mai, ia ma Tamalii Saipele, mafuta mai foi i Blacktown, Sydney, Australia. Malo faafetai Tia Lapana, Galu Mott, Papa Loloa Mary Collins, faafetai te ia faamalulu atu i te oe le tina, ioe ua faimalaga lau tama, ia ua le oo atu ai sau polokalame o lenei afiafi, o le mea lea ua ou faatumapu atu ai i isi vaega sia. Sieni Toilalo, ia o lo o mafuta mai foi Sydney, Ausetalia, faapena foi Vitele Lua, Luaono Manori, mafuta mai foi i Niu Sila, faafetai tele. Atanesi Leaupepe Tagaloa, ia ma Faaituala Aloese Elilio, ia malo, ou te faatalofa atu ia te outou, ioe, ma faafeiloai atu lo outou paia ma lo outou mamalu. Nisi o uo ma e masani o tauaiga foi o lo o vaavaai atu o lo o feiloai mai, ioe, Faaituala Aloese o lo o mafuta mai i fea? New South Wales, Australia, malo faafetai. Tua Tuagalu, feiloai mai Melbourne, Australia. Sole, oka oka e sole. Ia, Pasi and Koko Toma, talofa lau Afioga i le Alii Peresetene, ia, o le tatou FAST Supporters Group Utah, tai lau Afioga i le Peresetene, ia le feiloai mai le Tufa Tielu ma le toatele o i tatou, ioe, faamalulu atu pe a le pai atu. Ioe, Fia Tauvao Silivale Tuatagaloa, malo le soifua manuia, ioe, faatonu faapea foi ona ofo alofa atu ia te oe le faletua Soli, o, ia, lelei Silivale, ia, ai na fai se tou papakiu o lenei aso, faailoga ai, ia, I'm watching your program from Long Beach. Oh, sorry. Ia lea la faatoa iloa atu lea la e te i lalo atu ai i a, lea e te next door a tatou. Ia, malo Silivale, faafetai le mafuta mai. Fia Tauvao, ia, malo faafetai. Ross, RP Boss, malo uso, ia, le feiloai mai. Tinei, malo Ulupoo, Ray Brown, ia, malo, faatalofa atu i lenei itula afiafi. Joyce Levi Matau, ia, ma le toatele o i tatou Kerry Fata, ioe, Fata, Fatatolai. A u le pai atu i le taimi nei, i se taimi ia ona ou faatalofa atu lea mo i tatou i le taimi nei. Ioe, se tasi tatou pese le tovai, ia, ona, leai, ko ma le tatou pese, se i faatea muamua atu lava le mea lea. O le tatou asiasi tasi lava i le Koviti, tatou asiasi tasi lava i le faamai, e lelei lava lou alu atu i mea e lua ou te amata atu ai, ia ona ta atu lea o se tatou pese, ia ma faagaoioi mai ai, ioe, i le taimi nei. Ua mafaufau lava i le taimi na faatoa sau ai le siama lea i fafo. O se vaimea o le a le vaitaimi lea? Ianuari, Fepuari, Mati. Pei uma o Mati. Ia, se vaimea o mea na, le Mati o le tusa ou te talitonu o Fepuari na maliu ai si tama tautaua foi lea o Amerika le alii o Kobe Bryant. Pei o nai mea na ou te manatua ai le taimi o le sau o le faamai. Ioe. Oti Kobe Bryant i le vaiaso ea lenei, ae sau taofi mai loa ma vaalele, ioe, ma femalagaaiga i le lua ea vaiaso sosoo ai. O i ina, le tausaga lea na tea nei. Ou te agai ai i le amataga le mea lea Samoa, e taua lou toe faamanatu atu o le mea lea, ina ia usitaia ai e le tatou atunuu le o e fai tui. O le taimi lena, na ona aumai lava sau ai loa ma le mau lockdowns na aumai. Ioe, tapuni lea mea, tapuni lea mea, e oo lava i le mea. A o le mea matautia i le taimi lena Samoa i lau faafogafoga mai, i lenei atunuu, ou te le o iloa pe a Ausetalia ma Niu Sila ma nisi atunuu o le lalolagi na aafia i le faatoa sau i fafo o le siama lea. A o le mea la e mea malie, ua panic i le toatele o tagata. Ua le iloa e tagata po o fea le mea e oo foi la i faleoloa, ua taufao mo o le vai ma le pepa faletaele. Tafiu e tau mafaufau i lena taimi, le a le vai, le a le mea e taufao ai fua? A ua taufao vai, sala i lena, taufao ua, ioe. Ae ou te tau mafaufau lava, o le a le mea lea e taufao ai le pepa faletaele i i? Ioe. Pe ua alu alu le mea, e oo foi la lau talanoa ia e pei e sili atu lou amata atu i lau fanau. pei e faigofie ona malamalama. E pei o lea la ua aumai tau sau, sau, fai, tau fai sau ia messages ma fanau. Mom, Dad, o lea la matou atu e fai faatau, e fai le stock i le lua fale. Avatu mo meaai o vai, ioe. Ae e le pepelo la lau tala lea e fai atu Samoa. Na ou matamata totoa, e pei na o i ina sa matou, ioe, pei na le fiafia ai lau fanau ia te au. Ioe, e vevesi atu lava faapena, ae aumai i ai lau tala, aisea? O le a le mea o le a stock ai tatou? O le a le mea o le a, a, o le a le mea o le a vevesi ai? Ioe, a faalogologo mai lau fanau e, ioe, pei e faamaonia lau tala lea e fai atu. Pei ua faapea mai lau fanau, se pe matou tama ea, se pe fia poto ea pe faapefea. A, pei tau faapena, ioe, le lagona. Ae na ou avatua i ai le feau, o fea o taoto ai, ioe, le vaai a tatou i le natura o mea o le olaga ma lo tatou faatuatua i le Atua. E sao, e fai mai lou atalii matua, Dad, faatuatua ma e alu e fai se galuega. Ioe, ia fai atu, ia lelei, o le a faapena ona fai. Ae omai la outou e lau mai mea e ioe. Na ou usitaia, na ou usitaia, ae na ave i ai le lau tala. O lou mafaufauga, ona o le taimi faatoa taia ai Amerika ma le lalolagi, e te vaai oe e oo i faleoloa tetele ua fai sau se tasi se kiu, masalo e tea mai le freeway. A ta alu la i le fale faatau, ae sole, e fa i le mea o le fiu e tu i le kiu, toe, ioe. Ia pei la o le ituaiga faiga lena ua ta nofo i le taimi lenei pei ua ou ata, na sao lava le mea na ou fai i lau fanau. Ioe, e sao lava leaga ua manatu lau fanau ou te le o faia sau galuega. Ioe, ae pei o le mea muamua na ou tulituliloaina, ua vave ona panic le tagata. Ua vave ona pei e iso le mafaufau o le tagata. O le a le mea, ia ae faalogo foi la i mau feau faale-Tusi Paia ua sau nei. Ola, ola e sole, ua oo mai, ioe, ua lalata mai le iuga o le lalolagi. A lea ta te mafanafana ta ita, ioe, ta te sau lava ta ita i inei i le leitio, o le a le mea e fai, ma alu i le fale. Oo loa ina ua taugaloma atu le mea, ua masani la tagata i le taimi lenei, o i ina la pei o lea e tau mai le mafaufauga o le atunuu lenei. Ioe. O le a le mea lea ua tulei i Amerika? O lea ua tulei i Amerika le mea e tau o le usitai. O le usitai e alu e a? E tui, ae le toe maumauina le taimi. Lea la ua tala atu nei i le fale, tiga la ona toe foi mai le faamai ma toe aumai le ogaoga o le tele o le tagata toe aafia, e le o toe tupu le mea lena. E le o toe taufaoa ni mea i faleoloa. O le manatu o le atunuu nei, o lea ua pau maualalo le fuainumera o le tagata maliu ma le fuainumera o le tagata aafia ona ua i ai le vailaau lea. O le mafaufauga la o Amerika, e faamoemoe le economy, e faamoemoe le tamaoaiga i le usitai. E faamoemoe le le toe pepesi o le pandemic ia ma le pepesi o le faamai i le usitai. E pei o le mea, ioe, Samoa a o e faafogafoga mai, ia aua ia ne i faatiga taliga pe faatiga fofoga i lau faafofoga mai la matou tuualalo. Ae a faapea tatou te vaavaai e amata mai totonu o tatou aiga le tamaoaiga o atunuu uma o lo o e afio ma e alaala ai. E afua mai totonu o aiga, e afua mai totonu o ekalesia ma galuega. O le faamoemoe, o lo tatou usitaia o tui ma tulafono ua tuuina mai, o le le toe oo mai foi lena o le faamai. Ae aua ne i galo, e omai faatasi lava ia faatonuga o le tui, ia ae omai faatasi foi ma nisi o mafaufauga e tetee i vailaau nei. A o le vaai, o le fautuaga a le tatou polokalame, e lea la ua avatua si tamai mea lea e tau ina tatou mafaufau uma i ai, pe sao ia le fasa a le vale i lenei aso. Na toe lafo mai, faalua ona lafo mai ia te au le tagata ia te au, le parakalafa toeitiiti lava the whole page na lafo mai le tagata ia te au, ana tusitusiga. Fai mai le tagata ia te au, outou uma lava ia ua fai tui, e 3 i le 6 tausaga tatou te feola ai, ona tatou feoti loa laia lea. Ioe. Ae na ou tali i ai, na ou tali i ai atonu o faafogafoga mai le tagata lea, ua lelei, ae faatalitali i lena taimi se i uma, o le a nei la le mea a fai pe a uma le 3 tausaga o lea ta te ola pea, a. O le a le tala o le a fai pe a faapea, leaga o lea ua aumai pei ua aumai faafaatonuga le mea, aua ne i o e fai tui, o le tui lea ua tuu mai i totonu o le system o le tagata, na o le 3 tausaga e ola ai ona e oti loa laia lea. O le tala la e avatu e fai ma exercise i o tatou mafaufau i le taimi lenei, le Atua la lea e te talitonu ma tatou talitonu i ai, afai e fia 200,000 tui la ua avatu ia Samoa, o le faamoemoe ia tui uma ai tagata Samoa. E te silafia e 3 ae tausaga ua feoti uma lava tagata Samoa pe a faapea o le a tui uma. O si tamai exercise lea tatou te tilotilo i ai i le tagata lea ma lana tusi lea na aumai ia te au. Ou te talitonu foi na ua oo atu ia outou mafaufauga ia. Mafaufauga fai mai e 3 tausaga ioe, e nofo ai le vailaau lea i tino o i tatou, uma loa tatou ma le lalolagi lenei. O le fesili, afai o tui ia ua avatu i Samoa, e tusa ma le population ua tatau ona tui ai o tatou tagata Samoa, e uma Samoa i le 3 tausaga? E feoti uma ai lava tagata ia pe a usitaia le tui? O le fesili lena, tau lava ina tuu atu ia te oe, e tatau ona o tatou malamalama i le natura o le Atua lea e te talitonu i ai ma ou talitonu i ai. O le Atua e ui mai i ana taleni na ave i tagata e faatinoina ai, e le o se Atua e toe filifili mai se perofeta, e toe ui mai i perofeta. E ui sao mai lava le Atua i le tagata lava ia. Ioe. O le mea tonu lena e talitonu ma malamalama i ai le tatou talitonuga. Ae afai lava o nisi finagalo latou te talia i nisi mafaufauga o fomai ma i latou, ae ia e leai se feau i ai a le tatou polokalame Samoa, ioe, e tuu atu lava ua i ina lava le faitalia, ioe, ae tau lava ina faapea atu le tatou polokalame, aua, aua tatou te mafaufau i faiga sese ia, lea ua ou fai atu, e le mafai e le Atua lea tatou te talitonu i ai, ona ia faafanoina uma se atunuu pe a faapea o tui ia ua manatu nisi o nisi tagata fomai po o ni tagata fia fomai po o ni tagata fia saienitisi, ou te fai atu sao lava lau tala lea ia te oe. Ou te talitonu i le Atua na te le faia se mea faapena i se atunuu. O le a? O le faafanoina o se atunuu atoa, ioe, i le tui ua ia avea le atamai i ana tagata saienitisi ma fomai e laveaia ai le atunuu. A i ai la se isi e fia peti, pau lava le mea ne i te i ua ta vave oti o se isi ituaiga mai, pe ta te vave oti ona o se faalavelave, ae lelei le tatou agai i le mataupu lea ua aumai e tagata. Faalua ona lafo mai e tagata ia te au le mea, 3 lava tausaga e te ola ai, e oti. Tatou pese. Hallelujah. atua i fea o nei tiga? Tasi lea upu manaia le tatou atunuu, le upu lea o e lui atu ai le tatou, le upu lea o le Atua. O lea e fai mai nisi e afua mai i le itumalo i Atua, e afua mai. Ae le faapena le mafaufau o le tatou polokalame, ioe, i le silasila foi i le upu foi lele, pei la o le upu lea na aumai nei e le pese, pe Atua i fea? Atua i fea? O le mea tatou te le iloa ma e tatou te le vaaia, po o le a sona taunuuga, o le a sona tino mai. Sole, Atua i fea lou faalogota Sole? Atua i fea Sole le fai atu e tali mai, fai atu e tali mai? Atua i fea Sole lou taliupu? Atua i fea lo outou le usitai Sole? Pei se mea e tatou te taumate tatou te le iloa po o le a lona taunuuga. Ioe. E faapena le vaai a le tatou polokalame i le mea e faaaoga ai e Samoa ma aumai ai lana upu Atua. E le i maua mai i le itu o Atua, ioe, pei e faapena le vaai, ona o le tatou lava gagana, o le gagana na fausia. Faatalofa atu Ana Kose Samulivi Fakau Mei Maria Taupo, Valu Tiatia, Petelo Sanele, ioe, faamalie atu pe a ou le taua outou suafa, Tinousi Ieremia, Alicia, okay, from Australia, ioe, o Lina Lui, ioe, faamaise i lenei taimi i Amerika, ia faafetai tele Lina lou mafaufau mai ia i matou i lenei atunuu. Ae vaai Lina aua ne i gata lou manatu mai i tagata na maliliu, ioe, i le aso, ae mafaufau mai foi ia matou i lenei atunuu ma le faamai tele. Ia, a lua Manuvae Amani Tiumalu, ioe, malo faafetai. Lua Manu, faafetai le feiloai mai. O le a le March 13 lea fia. Barbara Solomona Rodney o lo o feiloai mai i fea? Fea taua, ioe, Jacinta Toalua Fido, ia ma le toatele o si o tatou. Ou te talitonu lava outou o tagata malamalama. Ioe, a ou le taua le suafa, Lesina Tefon Vaifanua, Vaofanua, Jessina Tomasi, mafuta mai, mafuta mai i fea North Queensland, Ausetalia. Ia faapena foi Logosiva Foluena, Logosiva Foluena, Foluena, ia malo faafetai. Ioe, mo le polokalame nei a Viia Iesu, taleni ua faaaogaina. Ia, faafetai Logosiva, ia, o a mai folu, ai laoa ma outou uma i ina, ia, alofa atu matou i nei Amerika. Ia, mafuta mai foi si ou tuafafine lea, ioe, all the way from Savaii, from Sapali, Savaii, ia, tai, faafetai, ia, se i tatalanoa lelei se taimi, ia, alofa atu. Ia ma i tatou uma lava, ioe, o lea e mafuta sao mai lava sole tagata mai Savaii sole, ta fefe e sole. Faiga, aumai lava le tekonolosi sole, aumai lava le tekonolosi le lalolagi faapumoomoo sole le tekonolosi. Manatua foi aso ia ia i tatou, toeitiiti atoa le 2 masina o tau lafo atu se tusi e ave i Samoa. Ia pe lafo mai se tusi toeitiiti lava atoa le 6 masina o tau, e fua lava le umi ona alu le tusi i le mamao o le atunuu. Aua le taimi nei, e tupu lava le mea i le sekone, e na ona tupu lava i Samoa maua atu i inei. Ioe. Ia, si ou lena. Anakose, ou te talitonu i lena tala e le moni. Ou te, ia lena. Lelei le aua tatou te talitonu i ai. Leaga a ua fai ua uma ona fai ou tui, a o lea ua fai mai le tagata lea na o le tai 3 tausaga e feola ai tatou sole. O le matua tau faafefe lava o lenei tagata ma lana amio lea na fai mai. Faalua ona aumai e le tagata ia te au le mea. Ioe, a o le tagata e sau mai i ina i Ausetalia. Ioe, ia, ae lelei pea ona tatou usitaia Ioe, ia, le mea ua faatonu mai e le Atua ana auauna. Manatua foi, o tatou uma o auauna a le Atua e ala i taleni ua tofi i ai tatou. E le o toe o tatou i le taimi o le feagaiga tuai e ui mai le Atua i perofeta, ona oo mai lea o perofeta i tagata, leai, ua sau sao lava le Atua ia te oe ma tatou uma. Ia, ma le toatele, ioe. Manatua na ou fai atu ia te oe, o le, e faauluulu lau polokalame ma lau talanoa atu ia te oe i le tusi a Mataio lona mataupu e 5, a o le fuaiupu e 9. Amuia le tagata na te faatupu le filemu, e taua i latou o a, o atalii o le Atua. O lona uiga e fai ma fanau a le Atua le tagata na te faatupu le filemu. A o le tele ia o le fesili ou te fia fesili atu ai te oe Samoa i le taimi lenei. Manatua, o i tonu lava lea e vevesi ai lo tatou atunuu i le taimi nei. Sole, te iloa oe. Even myself, I can't wait until tomorrow. Ua ta le mafai, pei ua ta le fia moe faatalitali taeao ma le aso lua. Ioe, e usu i ai le fono. Pei o i ina lea ua taulai uma i ai le vaai, ioe, o le 90% o tatou tagata Samoa. Samoa i totonu o Samoa, Samoa salalau solo i le lalolagi. Ae ala la ona ou amata faapea, leaga o i tonu lava lea e taoto ai si mea lea i le vaitau tonu lava lenei. O le a? Pei o lea ua mataitu Samoa, tafefe po o le a le mea o le a tulai mai i le aso Lua i le taimi e usu ai le fono. Ioe. Pei ua manamananu Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, tafio la e pe a oo mai le aso Lua i le aso e usu ai le fono. Tafio la e ae toe atu nei ae faapea mai le Fofoga Fetalai, toe o outou e fai le tou palota. Tafio la e ae te i ua o atu faapea mai ia le Fofoga Fetalai, e le faatagaina se isi o outou lea e le i tauto i totonu o le Maota Fono. Pei o mata ma taliga uma o le tatou atunuu, lea ua le mafai ona nofonofo lelei le isi e faatalitali le aso Lua. Ioe. Mea na na lea ua ala ai ona ou faaaogaina si vai sua lea. E sao le tala lea Ross, toafia ni tagata Samoa, toafia ni tagata Samoa ua maliliu Ross e alofa maia, aumaia ni tala sao ne i te i foi ua ta fai atu ua ta sese atu ai ma ita. Tasi le tagata Samoa na ou iloa na maliu mai i Ausetalia. Ou te le i iloa na o si tinā ma si ona toalua ma si la fanau, lea ua maliu le tinā, ae pei ou te le i iloa la pe toe maua se tala i si tamā lena lea na taoto faataotolia lava i le falemai, a ua maliu si ona toalua. Pau lena e gata i ina lou iloa, faamolemole tatou na i Ausetalia, leaga o lea ua aumai e Ross le tala lea, ae ou te le iloa pe sao. O Amerika lava ia, pei ona ou faailoa atu ananafi, tasi le cemetery lea na aumai ai le tala ananafi, na o le mea e tau o le Green Hill Cemetery, lea na aumai ai le tala ananafi, na maliliu, na tanu ananafi ma tala atu ananafi le toalima. I le fanua tanu lea tasi, e le i aumaia, e le i aumaia se lipoti mai isi fanua tanu e tele, fau ma soloi e salalau ai o tatou tagata Samoa e teu. Ae pau lea na o le tasi le fanua tanu lea na aumai ananafi, toalima tagata Samoa. Ioe. O lea ou te talanoa atu ia te oe i tagata o le tatou atunuu. Ae afai la ou te fia iloa po o le a le toatele o tagata na i Ausetalia, Ross, ia, faafetai mo le faailoa mai. Faafetai mo le faailoa mai, ia, ua le o toe foi lava le faamai. Ua le toe foi lava le faamai e faailoga, e faailoga le tagata le faamai, ua sau lava le faamai, so o se isi. A o lea ou te i ai i le vaega lea o lau mataupu. Mo lo outou silafia Samoa, o lea ua alalaga le tatou atunuu e taumafai e tausisia le filemu. Tausisia le filemu. O le a le filemu lea e alaga i ai le tatou atunuu? O le a le filemu lea e file, lea e alaga i ai Samoa i le taimi nei? Lea na ou avatua le mea lea, o le tusi lea na ou avatua ai le fuaiupu e 9. Amuia le na te faatupuina le filemu, aua e fai i latou ma atalii o le Atua. Ae a tilotilo foi la i le fuaitua o le tusi atoa lena lea e masani ai tatou o le lauga a Iesu i luga o le mauga. Ae o lona fuaitua o le mea e eseese pei e mai nisi o i latou saili le Tusi Paia e eseese uma lava taimi na tupu ai le lauga lea. O le isi mea na fai i le pito i luga, o le isi mea na fai i le pito i lalo. E eseese foi ia le au sinopi ma le latou tilotilo, pei e foliga faapena le vaai. A o le manaia la o le mea i lau tilotilo, na agai sao lava le aoaoga lea, agai sao lava i ona soo, e na te le i, e moi na mulimuli ai le motu o tagata, ae e le i agai le lauga lea a Iesu i le motu o tagata. Na agai sao lava ina ua tapena i ina e Iesu le toa-12 ma le toalua. E ui lava ina mulimuli ai le motu o tagata, ioe, ae o le lauga lava lea lea tatou te taua o le lauga i luga o le mauga, na agai sao lava i le tapenaga o le toaitiiti lea. E agai tonu lava lau tala i le toaitiiti lea ua tapena e le Atua mo lo tatou atunuu. Ou te talitonu, o le tapenaga a le Atua mo Samoa, e le tatau ai ona tatou toe popole mo le filemu. Ou te, ne i te i ua le fiafia se isi i lau tala lea o le a fai atu. Mo Samoa ma le tatou atunuu, a o folifoli mai mea ia e tulai mai, o le tapenaga e Iesu o le toa-10 ma le toalua, e le i tapena, e le se lauga na ave i le motu o tagata. Alu sao lava e tapena ai le toa-10 ma le toalua lea. O le faamoemoe o le toa-10 ma le toalua lea, e o e ave, ioe, e o e fai ma auauna, e fai ma tagata e auina atu. Lea ou te fai atu o i ina e sau ai le tatou upu faa-Samoa, o le auauna, o tagata auina atu. Apostles, e nono mai e tatou le upu faa-Samoa o le aposetolo, a o le upu faa-Samoa lava ia e feagai ma mea ia, o le auauna. Fiame, o le Sui Palemia, Tuala, Laaulialemalietoa, Papalii le Fofoga Fetalai, o le Sui Fofoga Fetalai, le Kapeneta o alii ma tamaitai, o tagata auauna. E le ni Minisita, e le ni tagata e tietie mai ni nofoa ma ni mea faapena. O mea o auauna, ua uma ona tapena e le Atua. O le a le mea lena e taua ai le mea lea o le faatautoga lea tatou te talanoa soo ai? O i ina e tuaoi ai le tapenaga ma le ola e fai ma auauna, auina atu. Ua uma la na auina le auvaega lea, na auina mai le aso 24, o i ina na amata ai le auaunaga. Na auina mai i le aso 24. E ui lava la ina vevesi Samoa ma fai mai tafiola e pe a tua i ni a le vaiaso o le a sau i le fono. Le avatu le tatou polokalame, mo lou silafia Samoa, e le toe faatupuina se filemu, ua uma ona faatupu e le Atua le filemu mo Samoa. Tatou te le toe faia se filemu. Fai mai le tusi lea, amuia le tagata e faatupu le filemu. A o le fesili, e te faatupua se filemu? Ou te faatupua se filemu? Po o fea e agai i ai lo tatou iloa e taumafai e faatupu le filemu? Leai, e le mafai. Tatou saili i le context o le tusi lea na ou faitau atu ai le fuaiupu lea, ona manino ai loa lea. Lea na ou amata atu ai i le mea, na ave sao lava e Iesu le feau i le toa-12 ma le toalua. E le i avea i le motu o tagata la e fau atu i o. Ioe, o le faamoemoe o Iesu, ia tapena le toa-12 ma le toalua lea. Le taua lea o tagata e filifilia mai i itumalo. A i ai se itumalo na ia filifilia lona sui, ona ua avatu i ai e le sui ni tupe ma ni mea faapena, e te talitonu foi la oe, e le iu lelei foi le tou sui. Ioe. A o le sui na tapenaina mai, e ala ona ou fai atu i le mea lea Samoa, ou te le popole ai i le aso a taeao ma le aso lua po o le a le mea o le a tupu mai i Samoa. Ou te le popole, aisea? Ua uma ona faafilemu e le Atua Samoa. When? When was that? Na talia loa e Samoa le talalelei. Po o a isi tamai misa ma tamai, ioe, tau na e tau ai luma mai ina ua, o i ina e te iloa ai. O i ina na taoto ai le filemu. Mea foi na tatou te fai mai i le manuia, ua leva na taoto manuia o le Atua mo tatou. 2000 ma ona tupu tausaga talu ona faamanuia mai le Atua ia Samoa ma le lalolagi atoa. Ae a? E alu ese ai le tagata ma manuia. E musu, e melea e le tagata manuia. Ioe. A foi le mea lena lea e fai atu ai. Le malamalama o le Atua lea fai mai ai Iesu, o au o le malamalama. 2000 ma ona tupu tausaga talu ona taoto le malamalama le i. E a? E tatau ona savavali ai tatou i le malamalama lea. A o le faalavelave, e ui faaautafa tatou i le malamalama. E oo foi la i manuia, 2021 tausaga lenei o le kalena lea ou te pese soo ai, o le 2000 foi lea, 21 aso i le na toe faia le kalena, o le matua lena o Iesu i la le tino, pe ana faapea o soifua mai le tino, o 2221. O le 2000 foi la lea, 21 tausaga Samoa, talu ona faamanuia le Atua ia te oe Samoa. Se i faaauta la i ai. A o tatou e melea manuia ia. O tatou e o ese ma manuia. O tatou e o ese ma le malamalama. Faapea uma la le filemu lea e vevesi ai nei tatou. O le molimau a le tatou polokalame Samoa. Pe fusu nisi, pe misa ai nisi, pe oti ai se toatasi, po o le a lava le ituaiga, e le mafai ona tatou faapea ua leai se filemu. Ua leva na i Samoa le mea tau o le a? Fai la e mo u, filemu. Ioe. Ua leva na i Samoa i ou laueleele, o le taimi na tu laueleele ai le talalelei ia Iesu, o le filemu lena ua talia e ou tagata. O a mea na vevesi mai luma mai o lena ma o a ni taua laiti, leai. Ua leva ona taoto le filemu, o le filemu lena e fai ma alu i ai le tagata e faamatala mai e le filemu lena. O le a le mea lea Samoa, a o tatou look forward taeao ma le aso lua, aua le faapopoleina. Pau le mea e tatou te popole i ai, ioe, o pau le mea tatou te popole i ai Samoa, o le faamai lele. Ioe, o tui la ua avatu i Samoa, ua avatu i meaalofa a isi atunuu, ae mumusu le tatou atunuu e o e tui. Pau lena o le mea e tatau, a o se upu o le talitonu mai lau tala lea e fai atu. Vaai na vevela, vevela, vevela Tuilaepa ma le HRPP fai mai, matou te le o, aumai le Ao o le Malo, aumai le Ao o le Malo, matou te le faatautoina e matou. Tilotilo ae a la oo lava i le last minute. O le a le mea lea e tupu i le last minute? Toe ave le tusi faatoese ae musu ai loa e se isi. Na fai atu foi, na fai atu foi, aua tatou te vevesi, o le filemu lava ia o Samoa, 1830, na talia ai e Malietoa Vainuupo le talalelei, o le filemu lena o Samoa. O a isi mea na tutupu mai luma, manatua foi tatou, e oo mai lava i le taimi nei, e le faapea e leai ni misa, e fusu. Leaga aisea? Se o le mea lea e ese le taua ai le tatou polokalame o le a? O le mea tau o le natura. O misa o ulugalii, misa aiga, fana e le isi le isi, oti le isi, ae te te le faapea o ta vaai atu o sii atu Savaii faapa se pomu po o le a se, leai. O mea na mo mea o tamai mea, O mea o le natura o le ola, o le ola. Aisea? Se leai lava se isi e alofa faasoloatoa e uma lava le tausaga o alofa. Leai, e te alofa nei faalii taeao. E te ita nei, e, ioe, e te alofa i le taeao, ae aoauli ae ua tau lou faalii. Ioe, e te ita ia te au, e te palauvale faa, ioe, i lou mafaufau e le lagona se upu, a o lou mafaufau, upu leaga uma o le lalolagi, natura. Natura lena o le soifuaga ma le ola. A tutupu la mea ia, e tutupu tatou te malamalama o mea o le natura. Pe a faapea, fusu ae o, ioe, sogi ae le isi le isi i o, ioe. O mea tutupu. E leai se atunuu o le lalolagi lenei ou te tautino atu ia te oe. A ua uma ona faafilemu, ua uma ona aumai le malamalama. A o le a le natura lea e aumai ia tatou? A foi o le uiga lena o le talalelei. Ioe. O le uiga lea o le talalelei Samoa. Ua leva ona taunuu ma talia. Tatou te le toe talia se mea i le taimi lenei. Ua uma ona talia. O le taimi lenei, o le taimi o oe ma au. Ea, e fua i luma ma fua i tua, ma fua faataamilo 380 degrees e te vaai ai i mea o le lalolagi nei. Ioe. Ioe. Ae le mafai ona o tatou toe nonofo ma toe faapea. O mea na e vaai ai e tetele ina tatalo e tatalo e faamanuia mai. O a isi faamanuiaga tapena a le tagata ia? Ua leva ona faamanuia tatou e le Atua i le a? Le ola, lea na talia e Malietoa lana talalelei i le 18. Leaga ua pei o tala ua masani i sau le isi taliga, a e vaai le event lena. That was a very special event for Samoa. Ua masani ai le faalogo o tagata. Pei ua se, se, ae a e toe tilotilo totoa i le event lena ma le aumaiga i le amataga. Ioe, toalua tagata na osia le feagaiga na o ai? Nafanua ma le Malietoa. A e tilotilo la i ai le faigamalo i le taimi nei, Fiame o le mea tonu lava ia e silafia, o Fiame sau i le gafa o le Nafanua. Laaulialemalietoa e mafai ona ave, ioe, as a representative o le aiga Sa Malietoa. Lele ua toe fetaui i le taimi lenei. E mea la lena o le feagaiga, e le mafai Samoa ona tatou toe o ma taumafai se i tatou faatalitali po o ai e tausi, ioe, e faia le filemu. Lea ou te fai atu, po o le a le mea e tulai mai i le Aso Lua, tatou te le toe vaaia se filemu i ina. Tatou te le tau vaai, e te tausia se filemu, ou te tausia se filemu, e mafai, leai, fai mai Paulo, ioe, i le Korinito muamua, lona, o au e toto, o Apolo e faasusu, o le Atua na te faatupu. Leai ma se eseesega ma le mea lea. Ioe. Na ona faapea mai lava o le tala, o le tusitala. O ai le tusitala? Mataio, o le ao lafoga. Fai mai lana tusitala i le fuaiupu e 9, amuia le na te faatupu le filemu, auā e a? E fai ma atalii o le Atua. A e saili totoa ma e saili tele la i ai i le lauga lea, na e talanoa lea i le mea lea ou te talanoa atu ai te au i le taimi lenei. Ioe. Tatou te le faatupuina se filemu. O a filemu e te mafai ona e faatupu? O a ni filemu e mafai ona ou faatupu? Ioe, a lea e fai mai Paulo, ou te toto, faasusu e Apolo, o le Atua e na te faatupu. A o a ni mea tatou te mafai ona faatupu? Tatou te faatupu i fea se filemu? E, le, e oo lava i le auvaega la e fai mai Samoa, e fai mai omai le faatupu. Latou te le faatupua se filemu. Pau le filemu e moomia e tatou, sa savavali i le Tulafono, o le filemu lena e moomia. E le savavali loa i le Tulafono, e le gata i le le filemu, e le filemu ai foi Samoa i lona lumanai. Ioe. Aua tatou te o ma taulagi, a lea ua fai atu le tatou polokalame, a e saili i le malamalama lea e fai mai Iesu, ioe, one of the o a'us, one of the I ams a le Atua. Fai mai o au o le a? O le malamalama. A o anafea na tupu ai lea malamalama? Ioe, 2021. Tausaga nei, 2021, talu ona taoto le malamalama i le lalolagi. Ua leva, 2021. Ae talu mai le 1830, le tausaga lena na talia ai le a? Le filemu e Samoa. O le a le filemu? Na talia ai e Samoa le mea e tau o le tala o le filemu. Tatou te le toe faia se filemu. Tatou te le toe faatupua se filemu. O le mea e faatupu e tatou Samoa, o le savavali i le Tulafono. O ina, o le filemu lena lea tau tala mai ai i i, le tusi lea. A o le saili le mea lea ou te fai atu ai, o le filemu tonu lava lena o lea e aumai i i e Mataio e 5 o lona fuaiupu lea na ou talanoa. Amuia le tagata na te faatupu le filemu, aua ne i, aua ne i papau le tatou vaai i le mea lea. Leaga e tasi lava le tatou vaai atu, o lona uiga o le tagata loto maualalo o le tagata na te faatupu. Ioe, o le vaai lautele lena. Ae a oo ina tatala le vaai ma saili, lea la ou te fai atu ia te oe. E leai se filemu e te toe tausia. O a filemu e te toe faia? Leai foi se filemu ou te toe taumafai na. Ioe. Ioe. Ua uma ona aumai e le Atua le filemu ia Samoa. Leva. Ua leva ona faafilemu e le Atua Samoa. Ae ala la ona alu ese le tagata ma le filemu lea. Ioe. Musu le tagata e savali i le malamalama. Musu le tagata e savali i le a? Tulafono o le laueleele. Law of the land. Ioe. E te, e te faitau tofu tatou ma faitau le Tusi Paia ma lona faauigaina. A o lea ua avatu le tatou tala. A oo foi ina tatou tatalo le Atua e faamanuia, o a nisi manuia e tatou te mananao ai, leva na faamanuia le Atua. A lea ou te fai atu, o le taimi lava na fanau mai ai Iesu i le lalolagi lenei, o le taimi lena na faamanuia ai le Atua. Aisea? O le manuia o le lalolagi lenei, na sau ai le Atua, ioe, i le lalolagi through Jesus Christ. Ina ia ola, o le a la le isi mea e vaai ai tatou? O le ola ma le manuia. Ae ala la ona le manuia tatou, savavali ese tatou ma melea e tatou manuia. A o le manuia lava ia o le Atua, ua leva na fofola mai mo le tagata. Ea. Tau sao ea ngā mea pea. Ia lena. E te fiu e te e oo a i vaega la i Samoa. Vaai. Lea la ua sau nei ia, ia le alii o ia le vaega lea. Silasila foi outou Samoa i le mea lea ou te talanoa atu ai i le mea o le galuega poupou. Mea ua leva ona tapena. Sei lea pou, faatu ai le pou e fetaui ma le mea lea o le a foufou atu. Sei lea pou, faatu ai le pou e fetaui ma le mea lea o le a fai atu. Sei lea pou, faatu ai le pou e fetaui ma le mea lea. Ia na sau loa salani i lea, sui atu le taavale, sui atu le mea lea, sui atu le mea lea. Ua uma uma ona poupou mai i le lua se usoe le se mea faatoa tupu i le 5 po o le 10 tausaga talu ai. 20+ tausaga talu ona po o le moa foi. Ioe, toe le tatau la ona tatou tilotilo faapu moomoo le vaai i mea ia. Aua ne i pu moomoo lau vaai, aua ne i e faapea, talofa e ia Samoa i le Aso Lua po o le a faapefea nei. Aua le popole. Aua le popole i le mea e tau o le a, o ai e tausia, tatou te faatupu se filemu. Aua, aua, o le mea lena a le Atua e fai. A lele fai mai, amuia le na te faatupu le filemu, aua e fai ia ma le atalii. O tatou o atalii o le Atua pe afai e a, tatou te savavali i le Tulafono. Mea lena e tau o le a? O le mea lena e tau, ioe, o le tagata e na te faatupu le filemu, o le tagata e savali i le Tulafono. A o faafogafoga mai le tatou Vaega Faaupufai, lau Afioga, ioe, o lena. O le filemu tonu lava lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le tatou Malo fou, mea na e tau o le faatupu o le filemu. O le a? Sa vavali i le Tulafono. Leai ma se aoga lava tatou te taulagi ai, lea ala ai ona ou fai atu soo i le mea e tau o le a? O le Faavae o Samoa. O le a? Faa-Samoa, tu ia se upu e faa-Samoa ai le tatou upu o le a? Constitution. Lea lava la o le a latulatu lava lau mataupu e avatu lava mea laiti ia, e le fetaui ai ona o tatou. Aisea? Leaga e tatou te le savavali loa la i le mea lea, i le Tulafono lea ua tatou taua o le Tulafono Faavae, lea ua alu sao loa le mea lea ou te fai atu ai. Leaga o le Tulafono Faavae e tatau ona tatou savavali ai e faailoa ai le mea lea e fai mai ai, ioe, amuia le tagata na te faatupu le filemu, o le tagata e savali i Tulafono. O le manao lena o le Atua. O le manao lena o le Atua. Aisea? Tatou te le faatupuina se filemu. O le mea patino, ia o le a tatou o atu la e fai, o le a le mea a le Atua o le a fai? A lea fai mai Paulo i le tusi e 2 Korinito, lona mataupu e 3 muamua, lona mataupu e 3. Ioe. O au o Paulo ou te toto ifo le fatu i le eleele e faasusu, pe a tupu e faasusu e oe Apolo, a o ai na te faatupu? E faatupu e le Atua. Tusa lelei ma le mea lea e fai e tatou i le taimi nei. Afai tatou te saili, o le a le mea e tau o le filemu? Filemu, savavali i le Tulafono. Papalii tauso atu lau Afioga i le Fofoga, toe tasi lava le aso lea e totoe. Afai e le i talia le Fofoga Fetalai, a le Taitai o le Vaega, ioe, lea e tau tapena mai e fai latou ma vaega, ioe, e agaia lo outou paia ma lo outou mamalu, pe agaia le Malo o le tatou atunuu, a lea ua fai atu le tatou polokalame. O le na te faatupu le filemu, o le tagata e savali i le Tulafono. Pe Tulafono o le eleele, pe Tulafono faale-Tusi Paia, Tulafono. Na ou faamanatu atu ia te oe Samoa, o le Tulafono i le gagana Samoa, ia lena tou te iloa le upu e sau i le upu palagi, e le nonoina, tasi lea upu matagofie a le tatou nuu. O le a? O le tula ma le fono. Tulafono, o galuega a le tula, lea e sau ai le upu o le tulafale. Ioe, o le galuega a le tula, o le fono o le nuu, tauvalaau e manu le nuu, mo le a? Fonoa le nuu, e afua i ina le upu Tulafono. Ioe. Mea na e tele ia Samoa o lou mafaufau i le upu lea, ou te finau pea i le upu lea o le Faavae, i le upu lea o le Faavae. A tulai mai la outou tatou Malo fou, saili se isi upu e faaigoa ai i au Tulafono Faavae, ia le faa-Samoa ai lau Constitution. Vaai la e tasi la lea mea taua lea ua talanoa atu ai le tatou mataupu i le taimi nei. Fai mai le vaega le fuaiupu e 9, ioe, o le lauga lea a Iesu i luga o le mauga. Amuia le tagata e na te faatupu le filemu, ioe, ia lena. O ai le tagata e na te faatupu le filemu? E te mafai na e faatupu se filemu? Ou te mafai. Ia, lena. O le mea e moomia e tatou, savavali i le Tulafono, o le Tulafono lena na te faatupuina le filemu. O le Atua lena na te faatupuina le filemu i o tatou tagata e le i fananau mai, ma le tupulaga e le i fananau. Leaga foi, a e tago nei e faatupu, a e alu atu nei pe misa Sione ma Simi, ioe, a e alu atu nei vaovao ona e faapea loa, oh, manaia lau galuega lea e fai ua ou faatupuina le filemu i le va o Simi ma Sione. You know, it can be right. Ae 3 aso toe fusu foi Simi ma Sione. O fea o i ai oe i le taimi lena? 3 aso toe fusu foi Simi ma Sione. Ioe. Na tatou tilotilo lea i ai i le mea. O le filemu lea e aumai i i, lea na maua e Samoa i le 1830. Leva ona maua Leva na faafilemu oe Samoa e lou Atua, e lou faavae i le Atua Samoa. E le i faafilemuina tatou e se Constitution. Ioe, na faafilemu tatou, ioe, e le Atua e ala i le a? E ala i lana talalelei. Ioe. O le talalelei lena a le Atua e aoao mai ia i tatou so o se mea e amata mai ia te oe. Everything begins from you. Everything starts from me. E te le taumafai e fai ae tusi lou lima, ia amata mai oe, amata mai i ina le, ioe. So o se mea e saili ai le development ma le atinae o so o se mea, e amata atu ia te oe. Ioe, e amata atu ia te oe. Seiloga e tufa pe faasafua manu o le Atua, ona le amata atu lea ia oe, e amata mai le isi tagata e faasafua manuia o le Atua. Se tatou pese, ioe. Fai mamao i o nisi le fia tagata, fia poto manatu, fia siliwana o ia lava, fia malosi peina vaaia o le tupulaga. saolotoga nei malemo i le taimasa. Na oo mai lea o le oti i le lē faautautā. Pulea le Atua mea uma. Pulea le Atua mea uma. Pulea le Atua mea uma. Mea uma. Ia. Manaia upu o le pese. Pulea e le Atua mea uma. Ah. E iloa lelei lava. E pule aoao le Atua i mea uma, a ua tele ina fia pule le tagata. Tele ina fia pule le tagata. O lea ma ua pepese le tatou atunuu i le three government pillars, three pillars governments, three pillars of government. Upu foi ia e tolu o le a? Executive, po o le pule faatonu, o le judicial, o le faamasinoga, ma le legislative, o le palemene. E tolu la vaega ia, a o lea e faamoemoe, o lea ua aumai mavaevae, e tolu lava vaega, tolu foi a latou matafaioi talafeagai ma latou. Ae vaai la i le Atua lea tatou te talitonu i ai, e i ai foi le tolu tasi paia, e tolu ona suafa ae tasi lava le Atua. A mafai la ona tatou tilotilo i le vaega ia e tolu o le Palemene, Pule Faatonu ma le Faamasinoga, ioe, o au meatotino Samoa. Pe fai mai e tutoatasi le auvaega ia, ae o au meatotino. Ioe. O au meatotino le Palemene. E leai se Palemene pe a leai oe Samoa. E leai se Pulega Faatonu pe a leai oe Samoa. E leai se Faamasinoga pe a leai tatou Samoa. Le gagana lena lea na fau, lea na aumai, lea na tapena mai ai, ioe, ia le vaega lea ua fai ma Malo i le taimi nei. O le a le gagana? O oe o le pule le tagatanuu o Samoa. O oe e pule, yes. Ae te iloa le mea mali. Lea la ua gagana ai le vaega lea, ioe, a le HRPP i le taimi lenei. Sa, ioe, sa tutuli ai o latou fofoga i le amatamaiga. Latou te le fia faalogo o le pule o le tagatanuu o Samoa. Latou te le, na mumusu latou te faalogo i le upu lena. Ioe. Latou te le taliaina le upu lena o le pule o le owner o Samoa, o le tagatanuu o Samoa. Na matuai tutuli ai lava taliga, aisea? Na maualuga le taofi e le toe suia le Malo. E tele ia o mea Samoa e tatou te vaavaai totoa lava i ai. O le a le gagana lea ua gagana i le taimi lenei? A lea pe a faapea e sese lau tala e fai atu, o le upu lea ua faaaoga. Samoa, o oe e pule, ioe, o oe o lo o i ai le pule i le atunuu. Ae sa le i fia faalogo ai. Sa le i fia faalogo ai. O lea ou te i luga lava o le upu filemu. O lea ou te i luga lava o le tatou topic i le aso lenei, o le a? Tausi le filemu. Amuia le tagata e tausi le filemu. Aisea? Lea lena. O gagana ia na musu tele ai le vaega lea. E vevesi solo lava le auvaega ia ma fai mai Samoa. O lea ou te manatua foi, alu atu foi sia tama o King Faipopo, pesepese ai o oe, o oe Samoa, o oe e pule ia Samoa, o oe o le pule. E le se pule ia Tuilaepa ma le HRPP, o oe o le pule o ou laufanua ma ou laueleele. O oe o le pule Samoa o lou atunuu, o tagatanuu o le atunuu. Ua a nei? O sao. A lea ua toe gagana ai le vaega sa le i fia faalogo i ai i upu ia, na nonofo mai luga, ioe, o i latou e pulea le atunuu o Samoa. E le i aumaia o i latou o ni taitai, ae na aumai o latou o pule o le atunuu. A e silasila la i ai i le mea lea tatou te talanoa atu ai, i le mea lea ou te talanoa atu ai, i le mea tau o le filemu, a lea na sau sau lava le mea. Ioe, Ua sau sau lava le mea ua le mafai ona natia le mea o le a? Fia pule. Ua le mafai ona natia le. Ae silasila la Samoa, e ui lava ina fai mai ua le mafai ona natia le mea o le fia pule, ae le mafai ai ona faapea Samoa ua le maua ai so tatou toafilemu. E te talitonu le tatou polokalame i le afiafi lenei, po o fea e alu i ai le fia pule o se tagata e tulai mai i lea faigamalo ma lea faigamalo e manatu o ia e pule ia Samoa, lea e fai atu le tatou polokalame, e le mafai ona tupu. Aisea? Se leaga e i ai le pule aoao na ia aumaia le mea lea ia Samoa. Na ia faafilemuina Samoa. E le toe i ai la se isi e sau e toe aumaia se isi filemu mo tatou. A lea e i ai le faavae o Samoa na faavae ai mea uma. E tatou te vevesi lava i luga o le a? O le natura o mea. Tatou te vevesi lava i le o ma i ma i ma o, ona o le natura. O le natura o le a? Na ala ai ona fai oe ma au o le tagata e foliga i le Atua, ae le, e le o tatou o ni Atua. Tatou te foliga i ai, ae le o i tatou o ni Atua. Ioe. O lea la ua aumai lona natura mo i tatou. O le a le natura o mea ia? Mea na na sau ai le Atua e taumafai e ola e pei o le tagata. Ia toe iloa e le, e le, e le tino Atua, ia sau i le tino e pei o oe, lua lima, lua vae, tasi le ulu, tasi le isu, tasi le mafaufau, tasi, ioe. E iloa ita, e iloa tagi, ioe, e iloa faalii, e iloa, mea uma lava na. Na sau ai le Atua e pei o ai? E pei o oe ma au through Jesus Christ. A e toe manatu la i le filemu lea ou te talanoa atu ai, tatou te le toe faia se filemu. O le mea moni lava le tala lea ou te fai atu ai ia te oe. Ioe, e faataunuu o tatou tiute i le a? Sa savavali i le Tulafono. O le filemu lena o lea e aumai i i. Tatou te le savavali loa i le Tulafono, ona tatou le maua loa lea, ua tatou o ese ma le malamalama. Ioe, ua tatou o ese ma le filemu lea e tausaili mai i i e le fuaiupu lea. Ioe. A e silasila i ai ma amata mai i le amuia oe, amuia le tagata, amuia le tagata, amuia le tagata, amuia. Aisea e faaamuia ai faapena? Ioe. Manatua foi le tala foi lele fai mai na foi Iesu i le lagi ae fai atu ia Peteru ma latou, ia outou fealofani. E le i soona avea i ai le upu. E iloa lelei lava e Iesu, o Iesu na faia auili'i ia, o le mea o le feaiga'i. Aisea? Leaga o le natura, e iloa e Iesu le natura o ia na faia le tagata. O le natura lea o lana folafolaga, e a? E feaina'i, e misa, ioe, e le, e lepeti le filemu, ioe. Ae fai mai loa ae le i alu fai mai sole, ua ta iloa lelei lava e le i u mai lou tua ua pisa outou. Ia outou fealofani. A o tatou i ai la i le natura Samoa, o mea o le natura e talanoa mai ia i tatou, tasi lea faleaoga mo i tatou. A fai sau tatalo, tatalo ia Samoa, o ane fai ni tui ma faaaoga, ioe, ma tatalo ia Samoa ia faataunuuina ma le manuia mea uma ia o le a fuafua i ai le Malo fou. Aua na o le tatou tatalo ma faamoemoe, ae tatou te le faataunuuina. E leai se tatou, ioe, e pei foi la o le mea lea, amuia le tagata, na o le a? Po o le a le filemu, talitonu mai lau tala, po o le a le fai mai e aumai leoleo, o le a aumai leoleo e tutu i fea ma fea, o ae ni matua atoa manumanu o Samoa, ae a le finagalo i ai le Atua, e tau lava. Ioe. Po o le a le ituaiga tausi tou te taumafai e tausi ai le filemu, ae a loto lava le Atua e, ioe, Ae pe o atu foi Samoa ma le loto ita e fai mai o le a tau le aso lea, tasi a le faafilemu a le Atua faafilemu. Ioe. A outou silasila totoa i le Middle East o le mea na fealuai ai Iesu, e uma uma vatau o le lalolagi e le toe uma. A ona fealuai ai Iesu i ogaeleele ia, ma aumai ai Tulafono ia e matamata ai tatou. O le ata, o le ata manino lena e faamatala mai ia i tatou, tatou te fiu e saili le filemu. Ae a? Seiloga lava e toe pai mai le Atua e faafilemu lana tagata. Po o a ituaiga mea Samoa i le taeao ma le aso Lua e usu ai le fono, po o le a le ituaiga filemu tatou te taumafai, ae a le manatu i le Atua, e leai lava. Ioe. Fai mai Paulo, ou te toto e faasusu e Apolo, ae faatupu e le Atua. O le Atua e tutupu ai mea lelei, a o le Atua foi na te faatagaina mea le lelei pe afai e a? Pe afai e fulitoa soo tatou. Ioe. E na te aumaia mea pito sili na lelei, ae na te faatagaina foi mea pito sili na lelei e tatou te vaai i ai Samoa. Ioe. Mo tatou o lo o nofouta mo ta aua ne i o tatou mafaufau. Leaga e te moe loa i le po ma e mafaufau ia timu taeao, ia lena. E te ala ioe, tatou te le faitauina ao o le lagi. Pau lava lea o si mea a tatou Samoa, na o si ou taoto lava, ioe, ma e tapuai le leoa, le Atua e, tutuli ae o matou tagata, faaaoga tui na e oo atu ia Oketopa ua expire. O le mea muamua na e muamua i ai le mafaufau, aua tatou te popole fua taeao ma le Aso Lua i le fono. O le mea taua lava lena lea ou te talanoa atu ai ia te oe Samoa, tatalo ia mafai e o tatou tagata na o ae fai tui ma faaaoga meaalofa na avatu i isi atunuu, na o le a na la expire ma maimau ai. Ae aua tatou te tatalo fua e o e faatupu, ea, mea patino lena a le Atua. Tatou tatalo i o tatou tagatanuu, aua le faalogologo i tala sese, ioe, ae savavali ane e o e fai tui. Ou te talitonu o le mea lena e alu ai le tatalo i lenei vaiaso ma lena vaiaso, ia aua ne i oo atu ia Oketopa ua expire tui, maumau atoa le alolofa o nei atunuu. A faifai nei la ae te i ua faapea atu Ausetalia pe faapea atu Iapani, sole, o fea alii tui alii na avatu nei le fia selau afe alii o tui alii, a o lea ua expire le mea alii faaaoga. Ia tou te iloa la outou, tapuni ai i i ma le pasio e le toe avatu. Ia o le a la le tala a tatou e fai? O le a le tala a tatou e fai? Ioe, ua melea e tatou manuia. A fai le upu a tatou, tai pei foi o le mea lea. Ua leva ona faamanuia e le Atua Samoa. A o le a le mea e tupu? Melea e tagata manuia. Ua sola ese le tagata ma manuia. A o manuia lava ia, faamanuia le Atua ia Samoa ma lona siosiomaga. Faamanuia le sami, faamanuia le vao, faamanuia tagata i mea uma, ae a? E le saili manuia le tagata. Ae le mafai la ona tatou nonofo ma le Atua, tatalo i le Atua, le Atua ia alofa ma faamanuia. A toe faamanuia foi ua leva ona faamanuia tatou e le Atua. Pe le o tatou ea lea e o ese ma manuia. O tatou lea e melea manuia, o manuia ua leva ona taoto mai. Ioe. Afai o e nofo ma e mafaufau e te tatalo i le po lenei ia alofagia Samoa ia tulai mai se. E le se Atua e aumai le filemu ma toe tago mai se i ese le filemu ma Samoa. Once na aumai ai e le Atua le filemu ia Samoa, that's it. E le toe aveesea e le Atua, ae aveese e le tagata, o le tagata e alu ese ai. A faapea o le filemu lea, lea ua aumai e le Atua, le filemu lea, lou lima lea. Ioe, 1830, talia e le Malietoa o lana talalelei, fai mai le Atua, talia la, faafetai Samoa ua outou talia o lo outou filemu foi lea. Tatau la ona o atu tatou e matua solipala le filemu lea. Ioe, nonofo i luga o le filemu, ola i luga o le filemu. A o si mea a tatou, e faaautafa atu le ola a tatou. E mumusu e soli le filemu. E mumusu e nonofo i luga o le filemu. E mumusu e savavali i luga o le malamalama ua 2021 tausaga talu ona susulu mai le malamalama. E le se malamalama e faasusulu mai ma toe aveese. E le o se Iesu e sau ma toe aveese. E alu ese Iesu, ae fai mai le tala e auina atu le agaga o le persona lona tolu, ioe, o lo outou fesoasoani sili. O le a la le isi mea lea e fai mai tatou, le Atua e alofa ma faamanuia mai i matou. A toe aisi foi isi manuia ua leva, le Atua aumaia le malosi ia i matou. Aumaia le malosi matou te iloa ai ona o matou vaai i manuia ua e tuulima mai ia i matou. Aumaia le malosi ia i matou, matou te ui ai i faafitauli. Ia ua ala ia. Ah, manatua foi na ou fai atu, e leai, ioe, o le mea e moomia i tatou, o le malosi mai le Atua. Aua tatou te faalagolago i lo tatou malosi, e nada, leai so tatou malosi e feagai ai tatou ma faafitauli. A o faafitauli foi la, e le tago mai le Atua aveese, ioe, le loto leaga ma le taufaaleaga. E le aveesea e le Atua mea na ma tatou. Aisea? Se leaga o tatou faleaoga ia, tatou te aooga ai i le lalolagi lenei. A o le a le mea e moomia e tatou? O le malosi o le Atua e feagai ai tatou ma mea ia. E aumai ai le atamai, ioe, a taufaaleaga mai le tagata ia te oe, fai atu, ia o le a le tatou mea e maua ai? Tuu ia sila tama se i fai tasi sana mea, vaai le manaia. A o le taufaaleaga mai la lea o ta fai atu foi sole, ia, ia, ioe. Taua lena o le mea e tatou te ola ai. E te iloa le upu a le tatou polokalame, e tatou te malamalama loa i le natura o mea o le foafoaga ona o tatou iloa loa laia lea. E te fia masau, e fia masau mai nei faapea o oe e te faalagolago i le agaga o le Atua. E te iloa oe, na o le tago atu lava o le isi tamaitiiti fasi, matua fasi moamoa lava lau tama po o lou, ioe, po o lou toalua i luma o mata. Sola ese lava le kerisiano ma oe, ae fai. E te fai mai loa e te le faapena, a alu atu le tagata fasi lau tama i ou luma na o lou alu atu lava faapea, se aua ia alofa ia. O fusuaga mea e fai i i. O matua fusuaga a le lope te ua oti ai se isi. Aisea? Natura o mea. A ua uma ona faafilemu tatou e le Atua. O le a la le mea a le filemu e fai i i? E misa i i. E misa, e le mafai ona le misa. Taua i misa, taua i misa. A o le mea a le filemu, a faafilemu la e le Atua, ioe, e oo lava ina e taoto i le po, ae musumusu mai le agaga le fai mai, Sole, ese sole lou faamaualuga sole. A fai i fea lou faamaualuga alii Tuilaepa? Saga fai ea i fea? O le a saga faamaualuga ea o lea ua ou filifilia le vaega lea e omai e taitai le Malo, ua ou faalogo atu i le tatalo a lou atunuu, ioe, ua fefefe i a latou meatotino. A pe a e maulalo ia? A pe a se i e maulalo ia i lenei taimi, atonu e te maulalo i le isi 5 tausaga ona ou taumafai le toe aumai oe, ioe, pe a faapea e te salamo. E faapena le galue mai a le Atua ia i tatou. E le se Atua e nofo mai luga ae tatou tatalo atu i lalo nei. Le Atua lea i lalo i i ma oe ma au. Le Atua na i le amataga e le i pa le mauga mu i Samoa na maua ai islands o Samoa. E le i faatoa alu atu le Atua lea i le 1830. Nai le Atua i le Samoa a o le i pa le mauga mu. Faatoa taunuu atu lana tala e lelei ia i le 1830. Lea la e faavae ai lou atunuu o Samoa. Ia, o lena le atunuu e. Aua ne i galo ia te oe. A e tatalo mo Samoa nei ma taeao, aua e te tatalo e manatua Samoa mo lana fonotaga, ioe. Mea lena a le Atua e fai. Ua leva na tapena i ai le Atua i le mea lena. A o le mea e tatalo i ai tatou, mea faigofie e le o mafai e o tatou tagata ona faataunuu. O a mea faigofie? O e faaaoga tui la ua avatu. Ioe. Te vaai atu Tutuila ma Manua, lea ua amata ona totogi le $100 e tui ai le tagata. O fea ni mea ua faapea ona fai i le ola nei? E matagofie i le faalogo, ioe, totogi le $100. Tatou te totogia faapena le finagalo o le Atua. Pe na o le Atua na faia le taulaga e tasi ae afe, leai se tupe, leai se mea na totogi e tatou. E a, e faafefea ona tulai mai mea faapea? Ioe. Mea tonu lava lea. E uma foi a tatou tatalo mo Tuilaepa. Taoto. Tatou talanoa soo foi ia Tuilaepa ia, na o le mea e foi, e famous ai ma more popular atu ai Tuilaepa pe a talanoa soo i ai. Tatou talanoa i issues. Ioe. A ia iloa lelei ia Tuilaepa, ua uma lona taimi. Ua tatau ona alu ifo i lalo. Ioe, faataga Fiame o lea ua filifilia e le Atua. A ia iloa foi la e Fiame, o le taimi e sipa ai ia ma lana faigamalo, e tifato foi, e fiololo foi le tifato o Tuilaepa i le tifa o le vaega lea pe afai ea e le iloa ona tausi le filemu. O le a le filemu e iloa tausi? Sa vavali i le Tulafono. E le iloa loa e Fiame ma latou uma ona tausi le filemu lea na aumai i i. O le a le filemu? Sa vavali i Tulafono. E le savavali loa i Tulafono, ua latou le tausia le filemu lea fai mai le Tusi, amuia le tagata na te tausi le filemu, e fai ia ma atalii o le Atua. Aua tatou te faapumoomoina le tatou vaai i ana afioga. Tatala teisi le vaai ma saili atili ina ia mafai ona fesoasoani mo i tatou. Afai tatou te tatalo le Atua e alofagia Samoa ia foai mai le manuia, na e toe mafaufau lea i lau tala lea e fai atu. Se Atua e tuu mai ma sei ona manuia, se Atua e tuutuu mai ma toe sei. E leai, o le Atua ua leva na faatumuina Samoa i ona manuia. Ua leva na fa... na teitei maua faisua o i'a o le sami ma fugafuga la e o atu isi tagata e taumafai e gaoi. O ai na faia? O manuia mea na, manuia o le siosiomaga ua leva na i totonu o Samoa. Tumu le vao i manuia, tumu le sami i manuia. O le mea foi lena e ala ai ona taumafai atu Saina i totonu o Samoa. Aisea? E iloa e le tagata poto le mea o le manuia la e fau ma soloi ai ou laueleele, ou laufanua ma lou ogasami. Ae la e tafafao lava tatou tagata. Ioe. A o le a la le isi manuia lea fai mai tatou te mananao e tatalo i le Atua e, sau ia se i e tuulima mai au manuia ia i matou, se i e aumaia, fana mai se i'a i le sami ma fai mai se talo i le... A e tago e faavasega le mea lea ou te talanoa atu ai, ona iloa loa laia lea. Na ou talanoa atu foi i le mea e tau o le tatou tatalo i le Atua, pe a agai mai se afa o le a agai mai ia Samoa, fai mai le tatou tatalo, le Atua e, alofa mai aveese le afa lea, aua ne i afaina lo matou atunuu, toe sau le tala o le tau ua le taia Samoa, ae matua pagatia ia Toelau ma isi nuu tu tuaoi. O le a sau faatatau i le tatalo pe afai o le ituaiga vaai lea a tatou i le tatalo? O le a sau faatatau ma sau vaai i le mea lea? Tatalo tatou e aua ne i aafia ae afe i i e lavea ai le isi atunuu. E faapena le Atua lea tatou te tatalo i ai. E lelei le tatou malamalama i le natura na faia e le Atua. Ioe. Ana ua malamalama le HRPP ma Tuilaepa i le tulaga e tatau ona i ai ma le latou vaai i le natura o mea, ua leva ona i ai le maulalo, ua leva ona o ifo i lalo. Ae vaai la i le sao o lau tala lea e fai atu, lea ua fainana le tusi e ave e faatoese ai i le Faamasinoga, ae musu ai loa e nisi. E auma le faatoese ae musu ai loa e nisi. O le a le mea lena e faamatala mai ia i tatou? Maualuga, e maualuga, e musu ai loa e tagata ua faatoese. Se i faauta la i ai. O le a la le uiga e ala ai ona faatoese ae musu ai loa e tagata? O le a le mea na malo malo ai fai mai matou te le taliaina se mea leaga e le i faatautoina o tagata faigaluega o le ulugalii na faatautoina outou. Matou te le taliaina se faatautoga a se tagata na faatauto e le isi tagata unless the head of state na te faatautoina i matou. O fea o i ai? Aisea na toe taufetuli ai i le Ao o le Malo in the last minute, o i le Fofoga Fetalai? Aisea? E faifai lava le maualuga e vaai atu lava na o mea oti lava mea toe taufetuli loa. Ae o le uiga o le tatou polokalame, once e malamalama ai tatou i le mea e tau o le natura o le foafoaga a le Atua, ona tatou iloa loa laia lea. O lau lea vaai ou te faauigaina ai ma ou tilotilo ai i le Tusi Paia ma ou saili ai. Ioe. Samoa e le atunuu pele, a o tatou tatalo i le Atua e faamanuia i tatou, e le i faamanuiaina i tatou e le Atua. E le i faamanuiaina i tatou e le Atua Samoa. Ua fau ma soloi ona manuia mo i tatou. Ae tatou te tatalo i le Atua, aumaia le malosi ia i matou, se i o matou galueaiina ai le fau ma soloi o ou manuia. Vaai i isi manuia ia ua avatu, o le tui, o le vailaau, ae mumusu tatou i manuia. O a la isi manuia tatou te toe tatalo i ai i le Atua, faamanuia mai? Ona le sao ai loa lea o le mea lea tatou te, le Atua e alofa mai, faamanuia mai i matou. A o lea e lau atu ma fau ma soloi manuia ae mumusu ai. A e tatalo nanei Samoa, aua e te tatalo i le fono na ua uma lelei, talitonu i le tala lea e fai atu, tapena e le Atua. O le tala moni le tala lea ua fai atu. Pe misa, po o le a le ituaiga mea e fai ai, e te talitonu lava i le tala lea, ioe, e tetele lava pesega, ae matua lava i le ō. Ioe. Ua tapena e le Atua lou atunuu. Talitonu i le tatou tala lea taeao. Ioe. Aua e te tatalo mo, ioe, ua uma la ua i tapena. Tatalo i le Atua nanei ma taeao, e aumai faamolemole le malosi e galueaiina ai manuia ua tuuina atu ma fai atu i le atunuu, aua tou te manao nei afu na melea ai manuia. E pei o nai upu na e manatua, ioe. Aua tou te melea manuia, lea ua aumai tala a le fomai mai Samoa, e expire le tele o tui ia i le masina o Oketopa. O le masina nei, Setema, aso fia nei, aso 20, ia lea la uma foi lenei masina. Aso fia nei? Aso 11, ia se i faauta. Ae expire ia Oketopa, a o lea e le i taitai ia le atunuu na tui. Uma na tui le tui muamua, solasola ua musu e fai le tui lona lua. Ae ou te fai atu ia te oe lena e te sola, ana ua taunuu atu le faamai i Samoa, ua leva ona leai outou na e le faia tui. Ou te tautino atu because I was there. Ua ou oo i ai. Ioe. So tatalo, Samoa le atunuu e tatalo mo Samoa e o e fai tui. Faamanuia, ioe. O ane e faaaoga manuia na ua avatu, e fau ma soloi manuia, ae aua tatou te toe tatalo i le Atua, faamanuia mai Samoa. Ua leva na faamanuia e le Atua Samoa. E le fesiligia le mea lena Samoa, ua leva ona faamanuia le Atua iā Samoa. Ioe, mo le silafia pea, o le taimi ua tatau ona o tatou faaaogaina manuia. Ia leaga o lea e i ai le tagata lea e fai mai se i ta atu se pese, a, o le a se pese? Ia usi mai le faafofoga, a, se tatou pese vave lea. Emi, ia usi mai le faafofoga. Seluselu o lona ulu ma filifili o lona poga. Faasiusia ona mata ina ua sau le Samoa. Solaloa ma le ipu alaisa ae le toa lona moa. E masalosalo lona loto o le Samoa e tautala. Tanasaina la lele takiana. Seluselu o lona ulu ma filifili o lona poga. Faasiusia ona mata ina ua sau le Samoa. Solaloa ma le ipu alaisa ae le toa lona moa. E masalosalo lona loto o le Samoa e tautala. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua e, e mama, e lua puka le manu e. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua e, e mama, e lua puka le manu e. Iva mai i le siva le fai fai le mu. E le vavea lona faiga ae na o ngai o le mu. Tene i luga ma lalo fapalegi ma oi pau. Siva ma le mafaufau la e fatali mai o si au ai tu. E le una i se tasi aua e tu ai oi le pu. Iva mai i le siva le fai fai le mu. E le vavea lona faiga ae na o ngai o le mu. Tene i luga ma lalo fapalegi ma oi pau. Siva ma le mafaufau la e fatali mai o si au ai tu. E le una i se tasi aua e tu ai oi le pu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua e, e mama, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua, e lua puka le manu. E manu puka lua e, e mama, e lua puka le manu. Sulu sululu o lau manu. Sulu sululu o lau manu. E o lau o lau siva e. E o lau o lau siva e. E lelei o manu e. Vela mai lau pato o lau pato e. Vela mai lau pato o lau pato e. E o lau o lau siva e. E o lau o lau siva e. E lelei o manu e. E lelei o manu e. E lelei o manu e. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia i lenei itula. Faitau vaiaso talu ona nofo i Savaii le tamaitai Saina lea sa masani ona fealuai i le taulaga i Apia, Tui Magaala ma ana faalauiloa o le lelei o le Atua ma le lelei o le faigamalo a le HRPP. E talitonu lea tamaitai Saina i faatalanoaga ma lau atamua, e tatau lava ona taitai e le HRPP le Malo o Samoa ona ua loa tausaga ona tu le foe, ma o le umi ona taitai se tagata o le tele foi lena o lona silafia i le galuega ma le atunuu ma lona atinaeina. O lo o ia tuuaia lona atunuu o Saina i le faaituau i le FAS, peitai, o ana tuuaiga e le o mafai ona ia aumai i luma ni faamaoniga e faavae ai na faamatalaga. Na fesiligia e Tusitala le Ofisa o Femalagaaiga i le tulaga faaletulafono o le nofo ai o le tamaitai Saina lenei i lo tatou atunuu. Peitai, o le faamatalaga mai le Ofisa o Femalagaaiga ua leva ona expire pe uma le taimi e nofo ai le tamaitai lena i inei. Ae ona o aso nei i fesootaiga ma vaalele feoai i lo latou atunuu e fua i ai le toe foi. O se tasi o aiga faipisinisi iloga i lo tatou atunuu o lo o lagolagoina faaletulafono le nofo ai a le tamaitai Saina lenei i Samoa. A o i ai i inei na auai atu i le Aoga Faatusi Paia a le RHEMA, ua i ai foi ana faapaaga i le Ekalesia Katoliko, ma e ui ina fealuai i aiga Samoa ua masani i ai pei ona i ai nei i Savaii, ae mautū lava lona aiga Samoa o lo o nofo ai. Le computer. Savaii i le tamaitai Saina lea sa masani ona fealuai i le taulaga i Apia, tu i magaala ma ana faalauiloa o le lelei o le Atua ma le lelei o le faigamalo a le HRPP. E talitonu lea tamaitai Saina i faatalanoaga ma Lauatamua, e tatau lava ona taitai e le HRPP le Malo o Samoa ona ua loa tausaga ona tu le foe, ma o le umi ona taitai se tagata o le tele foi lena o lona silafia i le galuega ma le atunuu ma lona atinaeina. O lo o ia tuuaia lona atunuu o Saina i le faaituau i le FAS, peitai, o ana tuuaiga e le o mafai ona ia aumai i luma ni faamaoniga e faavae ai na faamatalaga. Na fesiligia e Tusitala le Ofisa o Femalagaaiga i le tulaga faaletulafono o le nofo ai o le tamaitai Saina lenei i lo tatou atunuu. Peitai, o le faamatalaga mai le Ofisa o Femalagaaiga ua leva ona expire pe uma le taimi e nofo ai le tamaitai lena i inei. Ae ona o aso nei i fesootaiga ma vaalele feoai i lo latou atunuu e fua i ai le toe foi. O se tasi o aiga faipisinisi iloga i lo tatou atunuu o lo o lagolagoina faaletulafono le nofo ai a le tamaitai Saina lenei i Samoa. A o i ai i inei na auai atu i le Aoga Faatusi Paia a le RHEMA, ua i ai foi ana faapaaga i le Ekalesia Katoliko, ma e ui ina fealuai i aiga Samoa ua masani i ai pei ona i ai nei i Savaii, ae mautū lava lona aiga Samoa o lo o nofo ai i le atuvai mauga. A o tapena atu ai ia le FAS po o le Malo i le faatalanoaina o lana Tala i le Tupe i le aso Lua o le vaiaso fou, ae o lo o faaauau lava ona tuuaia le tamaitai Saina lea le avea ai o sui o le FAS o ni agents a Saina i Samoa. E le o laitiiti foi lana talanoa faalauaitele e lagolago le faigamalo talu ai a le HRPP. O le taimi o le faigamalo a le HRPP na sao mai ai le tamaitai lenei i totonu i lo tatou atunuu faapea le tele o isi faipisinisi Saina o i ai nei. Tala toe tuliloa o ananafi na molimauina ai le eli o le lua i luma ane o le fogafalelua o le pisinisi Saina i Vaitele lea na molimauina atu i a tatou tala o le vaiaso talu ai. O le lua lea na eli e le masini, o le nofoaga tonu lea na i ai le tane o vailafoai na tafe ane i auala ma le faleaoga tuaoi. O le kamupani lea na toe taofia foi e le Ofisa o le Puma galuega sosoo o fale i le isi o latou lotoa i Vaitele lava ina ua maua atu e toe solia foi le Tulafono i le leai o se pemita faataga e fau ai ia le atinae fale lea e pei ona taofia ai le vaiaso talu ai. Pei foi ona taofia ai le fale muamua i le solitulafono lava lea e tasi na faatoa minoi mai ai le Puma ae ua ave le fale aluga. Taua le sui o le pulega mai totonu o le Puma ua o latou taofia le isi lua lea na eli i totonu o le lotoa le kamupani Saina lea ma fana i ai a latou suavai lafoai mai le isi o latou fale fogafalelua o i ai le fale talimalo, fale gaosi oloa ma faleaiga. O faia pea suesuega a le Tusitala i aga faasolitulafono o faia e se vaega o pisinisi Saina i lo tatou atunuu. E le na o le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina o lo o popole i le faatuai ona fai tui puipui o se vaega o tatou tagata o lo o totoe i Samoa atoa. Ua lipotia mai le popole foi o le mamalu o le atunuu o afifio ai i le motu o Apolima, ne i alu atu se isi ma se siama poia ai latou i le faatuai oo atu o se fesoasoani tui. Aemaise lava ua taua e le Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua amata ona expire pe uma le aoga o tui amata atu ia Oketopa. O taua le Pulenuu o Apolima, Leala Afe Solo i se faatalanoaga ma le Talamua Media i le telefoni, e i ai tagata matutua e faigata ona toe o ese mai ma le motu, ae ua manana'o e fai o latou tui ona o popolega i siama o le Koviti. I le lipoti lava lea o taua ai le faia o tui puipui o le vaega talavou e malaga ane i le motu o Upolu, ae o le faafitauli o lipotia ona o le taugatā o le malaga ane i Apolima Uta e fai tui mo tagata e agavaa i tui puipui. O lipotia le Talamua e 10 aiga i le motu ma e lē atoa se 100 o nonofo ai. Manatua ai le taimi o le Misela 2019 e pei ona lipotia sa taofiofi ai lava femalagaaiga i le va o motu. O atamua na i lenei itulā, manuia toega o lenei aso. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rippers Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e afio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua atu. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ma, ka ke koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. E faapena foi Samoa ona e manatua i tatou ia, ioe, o lo o i ai foi le auaunaga a le Western Union ia ma le Ria's Money Transfer i totonu o le tautua lava lea a le Al Rupert's Tuna Market. Aua ne i galo ia te oe alu e lafo ai sau tupe mo Samoa. Lea ua faafogafoga le tatou atunuu i le malie o tala ia e aumai Samoa. Leai lava ma se isi o tatou e, ioe, ta te le iloa pe ta te ata ai pe te faafefea. Faafefea na o atu tagata o isi atunuu sole. E vaai la le ituaiga vaai faa, o le tagata o lea ua alu atu aoga faa-Tusi Paia. Vaai la i lana vaai faa-Tusi Paia lea ua fai mai ua fai atu le Tusi Paia e leai lava se isi tagata e taitaia Samoa na o na o Tuilaepa. Oi, tasi lea mea faaeteete tele i mea ia o le vaai faale. Ae alu atu lenei Saina sole, matua ofo sole, a o lea e maua ae la e overstay i totonu o le tatou atunuu. Ah, Lona uiga, e i ai lava tagata lea sa faia le galuega tele. Maea le se taimi, ona ou tago lea e na lafo mai ia te au le tagata, le lau tago e ta atu, o le a lau faafofogaaga, e faafogafoga lelei i ai, e faa-Peretania, e faa-Peretania le aumaiga o le feau lea na aumai, ae i o tatou iloa ai, e le sese le mea lea na ala ai ona fuli le toatele o tagata ma le mea lava lea na pesepese mai ai le tatou polokalame i le amataga o le a? O le komenisi ma le kemokarasi, democracy and communism. Ioe, e eseese, they have two different agendas. E eseese agendas, o le agenda la lena a kominisi, lea na afaina tele ai tatou si vaega lea faatoa malolo atu nei. Lea la ua talafeagai ai, ioe, le tatau ona suia le faigamalo a Samoa mo se laveai. E tele fua mau faamatalaga ma le mau mea, ioe, a o i ina tonu lava, lea ua tonu, lea la ua tatou faalogologo i ai, lea foi tamaitai Saina, ma le anoano o Saina ma latou pisinisi lea i totonu o Samoa. Lea la ua tago e ta atu le mea lea, a ia faafogafoga lelei i ai, e faa-Peretania lona, ioe, ae lelei lou faalogologo lelei i ai, ina ia mafai ona manino ia te oe le aafiaga o lo tatou atunuu i tulaga faapea. Ae usi mai lau faafofoga, ioe, e faa-Peretania ia lona tuuina atu. Almost every government member is corrupt one way or another. July 30th, 2017. Under HRPP government. I never experienced this type of corruption before. Every decision made by this government is also corrupt, and the people of Samoa are the victims of this corruption. There are hundreds of millions of dollars missing funds. The majority of Chinese doing business in Samoa are robbing the people by not paying taxes and import duties. Most of these Chinese businesses are business associates of corrupt PM Tuilaepa and his HRPP government, and that does not include the 2,000 fake Chinese businesses registered with SIFA. Also, some of the big businesses that are associated with HRPP have been stealing power from EPC via tampering, and some have not paid taxes at all and import duties. One of those people is Samoa's very own prominent legal officials who hasn't paid a single dollar on tax and import duties for his stationery shop. That's why corrupt PM Tuilaepa continue to ignore Parliament request to debate the Office of the Parliamentary Committee, OPC, report. Corruption in Samoa is like a cancer eating away at our society. We need a miracle for it to be stopped and cured for good, and I believe in miracles. God will bring disasters to this country, and he will cut off the rotten people of our society and cast them away forever. Thank you very much. How are you? It's a sad day. It's a very sad day. Te ua le, te ua nenefu lau faalogo, a, te ua nenefu lau faafofoga, a le se i taumafai fai atu pe mafai ona ou faitau atua mo lou malamalama. Fea le mea ua alu atu ai le mea. Ana ua le iloa atu le mea. E lelei lou faafofoga mai, lea la a. Almost every government member is corrupt one way or another. July 30, 2017, under HRPP government, I never experienced this type of corruption before. Anyway, Every decision made by this government is also corrupt, and the people of Samoa are the victims of this corruption. There are hundreds of millions of missing funds. The majority of Chinese doing business in Samoa are robbing the people by not paying taxes and import duties. Most of these Chinese business are business associated with corrupt PM Tuilaepa and his HRPP government, and that doesn't include the 200 fake Chinese businesses registered with SIFA, SIFA. Also, some of the big businesses that are associated with the HRPP have been stealing power from the EPC via tampering, and some have not paid taxes at all time. One of those people is Samoa's very own prominent legal officials who hasn't paid a single dollar on tax and import duties for his stationery job. That's why corrupt PM Tuilaepa continued to ignore Parliament's request to debate the Office of the Parliamentary Committee, OPC, report. Corruption in Samoa is like a cancer eating away at our society. We need a miracle for it to be stopped and cured for good, and I believe in miracles. God will bring disasters to this country, and he will cut off the rotten people of our society and cast them away forever. Ia, lena. Ua pei o lea ua ou taumafai e a foi mo lau faafofogaaga. Tasi lea vaega tele Samoa, pei o lea e vevesi i le taimi nei le atunuu i le tulaga i le mea o lo o tulai mai. A o i atoa, lea na ala ai ona vevesi mai lava le tatou polokalame ae le i taitai faia le palota. Na pese mai ai i i le fasa le vale ae taunuu i le eseesega o le komenisi ma le, ioe, ma le temokalasi. Ae silasila foi i le temokalasi a Amerika ma le temokalasi a Amerika, ia a Samoa, o atunuu uma e toalua. They both countries, they both democracy, ae eseese. A e tilotilo foi la i le mea lea e tau o le Chief of Staff lea e vevesi ai nei Samoa, po o le sifi o tagata faigaluega, ia e alu atu foi i le atunuu lenei. Ua ta fiafia pei o lea ua amata ona faaaoga e le Malo fou le system a Amerika. O le tofiga lea, lea foi ua vevesi ai, ioe, o le tofiga lea i inei feagai ma lenei atunuu, e tofi sao lava e le Peresetene ia po o le tagata o lo o taua o le President Assistant, e na te, ioe, po o le Secretary of the President i le atunuu lenei. A o le tagata tonu lava lea ua taua o le Chief of Staff. So pei ua talanoa atu i le mea lea, ona o lea ua, lea ua ou tilotilo atu i le mea lea na ou faitau atu nei. Lea la e manino isi tagata mai isi atunuu, le corruption ua leva ona i Samoa le mea e tau o le a, faigamalo leaga. Lea la faatoa uma atu nei lava news ia na e faafogafoga mai i le tamaitai Saina, leva na fealuai i Samoa, le tamaitai foi lea lea na amata e le i faia le palota ae fealuai i auala magaala o Apia i le taulaga ma ana sign e tusi ai lana laupapa, palota uma Samoa i le FAST, oi i le a foi, i le HRPP. Ia ae vaai lea la ua alu i Savaii faaauau ai lana vaega ae fai mai o le manao lea o le Atua o Tuilaepa e na te taitaia. Ae vaai lea ua fetaui lava ma le mea e tele ina, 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 ioe, ina fai atu ai le tatou polokalame. O i tonu lava lea na amata ai ona alu atu le virus, le virus lea na pisia ai loa Samoa. O le a le virus? Mea o le fia pule. Na alu tonu ai i i le ituaiga le agenda mataulia. A tatou o i le creation a le Atua, e tutusa lelei lava le komenisi ma le a? Ma le, ma le temokalasi, democracy, ioe, ma le communism. E tutusa lelei lava na fai e le Atua. Ae a tatou o loa i agendas, na eseese loa le ina. O le agenda a le komenisi, e fia pule lona faiga. Lea la na oo atu i Samoa le agenda lea, e fia pule lona faiga, lea na pisia ai loa le tatou atunuu, ma o le tala ma faamama'i lea a le tatou polokalame. Lea la na e faalogologo i mea ia na ou faitauina atu nei, lea e sautonu ai ai i mea. Fia ni pisinisi a Saina la i totonu o Samoa i le taimi nei, they don't pay taxes. Ae vaai lea ua aapa le Malo e pay ia, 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 ia lafoga a faifeau. A la e la e leai loa mai e tagata i fafo le mea o le tagata Saina ma pisinisi la i Saina, le faigamalo fou, toe tilotilo totoa i mea ia. Faamolemole, faamolemole e matou te le faatonua e le tatou polokalame lo outou paia ma lo outou mamalu, ae ou te talitonu o mea uma nei e tatau ona au i ai le vaai a le faigamalo fou. Lea la ua aumai i i, tafio lae sole. Tafio lae i nei tagata sole e fai pisinisi ma, ma, ma latou ae, ae manuia o Samoa ua leva ona faamanuia e le Atua lau eleele, ioe, ma le gataifale, ioe, e oo lava i fua, lea ua, ua, ua o atu ia, ia nei atunuu e taumafai, ioe, e aveesea ia le, le, ia manuia o lo tatou atunuu. O a manuia o Samoa? O fua o le eleele, ioe, o figota o le sami, ae tatou te le iloa. O mea ia ua o atu tagata popoto nei ma tagata, ioe, o ai foi na iloa pe nonofo mai Saina ae vaai atu i Samoa, vaai le gataifale, mataulia foi ua i ai mea o drones, o ia ua le o toe mafai, a. O ai o felelei atu ni drones na kilokilo ae i le gataifale o Samoa ma vaai ae i, ioe, i tuavao o Samoa, taooto ai le mau, ioe, manuia e tatau ona maua e o tatou tagata. Lea ua lolofi atu tagata nei ma le virus lea, o le virus lea ua afaina ai le tatou atunuu, o le a? O le fia pule. Le mea tonu lava lea na liliu ai le toatele na malamalama, na vave na malamalama, o le a? O le liliu ese ma le mea lea o le fia pule o le tagata, ioe, e na te taitaia se aiga, ioe, se ekalesia, o se galuega, o se Malo, ioe. E aafia loa i i le mea lea o le fia pule, ona o tatou iloa loa lea, ua tele le afaina. A o i tonu lea na avatu ai le tatou polokalame mai le amataga, Samoa, ia silasila totoa i ai lo tatou atunuu o Samoa. O le lolofi atu o tagata nei i Samoa, e le o lolofi atu faapea na o fanua. Ua o latou iloa uma le mea o faamanuiaga o lo o i le eleele, o lo o i le gataifale o Samoa. O le vateatea, study uma e atunuu nei, ioe, ina ne i faapea tatou i Samoa, e na o le sami ma le eleele e gata ai le vaai a atunuu. Leai, e vaai i le vateatea po o a mea e manuia ai i le vateatea i luga ae o le atunuu o Samoa. Ioe. O mea la ia o lea na ou faitau atua nei lea na tala mai nei, e tatau ona tatou vaavaai totoa i ai, ua ia i tatou i Samoa, ioe, 19 fia? 2017, na amata ai ona vaaia ituaiga tulaga faapea i le mea o le o faiga o tagata fai pisinisi mauoloa mai Samoa ae leai ma se latou tax o tipia mo Samoa. Ae la e oi o tatou tagata, a la e oi e le aunoa ma le, ae iloa atu i fafo. Ioe. Ae ou te talitonu, o le tulai mai o le Malo fou, e le gata ina o latou laveai le atunuu, ae laavane uma i luga mea ia, ona faamatala mai loa lea o le 25, 25 ma le tasi lea e sosoo atu ai ma pese pea ma pese atu ai pea ia le tatou polokalame. Ioe. Matagofie manaia sia mea o le mea na lafo mai, ioe, a lea la ua taugata atu, leaga ou te faalogo atu e le manino, na ala ai ona ou taumafai e toe faalau atu ina ia manino i lau faafofoga, ia mafai ane i ai sau faatatau Samoa. E le matagofie le o atu o isi tagata i totonu o au meatotino, i totonu o ou eleele ma ou laufanua, o tagata e atamamai, faaaoga mo cameras, e faaaoga ia drones ma mea faapena, e faaaoga mo vaalele e felelei ai i luga ma matau mai lalo o le sami, ma matau mai i totonu o tatou laufanua, o a mea ia e faamanuia ai le Atua. A foi na ou fai atu, ua leva ua leva ona faamanuia le Atua ia Samoa. Tatou te le toe fai i le Atua faamolemole faamanuia mai tatou. Ua leva ona taoto manuia i ou gataifale, ioe, ma ae le o iloa e tatou. Ia tilotilo la i le mea lea Samoa. Afai na e toe faafofoga pe a uma le tatou polokalame na e toe foi lea i tua e toe faalogologo ma le mea lea na ou fai atu ai, tele le faaletonu ua i ai i mea ia e tulai atu. Ae le o malamalama ai o tatou tagata la e nonofo i totonu o le tatou atunuu. E maua atu i fafo. E maua atu i fafo. Ioe. Toe le aoga la ona faapea tatou ia i Samoa, tau, ioe, fai pea lo outou tiute ma lo outou, o le leoina o tatou meatotino, a o le tapena atu o le vaai atu i fafo, leai e faigofie lava ona maua atu i fafo le vaai i mea ia. O le vaai mautinoa, aua ne i, ua leva ona pese atu le tatou polokalame i le virus po o le vailusi lea ua pesia ai Samoa mai le fia, ioe, silia ma le 20 tausaga talu ai, 30 tausaga. O le a le vailusi? O le fia pule. Lea ua tineia nei i le taimi nei, ae le mafai ona nofonofo lelei. E naunau lava le fia pule se i toe oo i le nofoa. A e silasila totoa i le taimi nei, e finau pea ma finau pea ma finau pea. Malie lau matamata i le fono i le Aso Faraile lea na uma atu nei a le vaega lea, tumu totonu o le Petesa. O i ina e faamatala mai ia i tatou, e le malolo le fili Samoa. E le malolo le fili. O le mea sili ona leaga, e i ai tagata tu vaelua na e i ai i totonu, oso i o, oso i i, oso i o, oso i i. Manatua foi, na ou fai atu e le mafai ona tatou feita i tagata la e lagolagoina o, aisea? Leaga o le natura, o le natura o le foafoaga lea tatou te i ai. A o i la, e i ai le mea e tau o le mafaufau atamai e fai ai le faaiuga a le tagata. Tatou uma lava la ia na palota e suia le Malo, mea lena e tau o le tagata atamai. E faailoa mai i i le mea e tau o le finagalo o le Atua. Lea foi la ua tatou tilotilo e le malolo Tuilaepa ma lana vaega. Aisea? E i ai mea e ala ai ona toe fia foi mai, ioe, i le nofoa. Masani i le a? Masani i le mea o le ola fia pule. Masani i le mea o le nofoa e fai atu le faatonuga, fai atu le fai atu faapea ma faapea, natia atu lea mea, natia atu lea mea. Fiame ma le mamalu o le Malo fou, a o ia outou le nofoa i le taimi nei, o lo outou taimi lenei e saili ai le tali o fuainumera ia ou te fai atu ai, 25, 25 ma le 1. Seiloga e uma ae i luga mea ia e natia, faatoa maua loa i ina le tali o le 25, 25 ma le 1 lea na aumai e le Atua i le taimi o faiga palota. Ioe, o le aso 9 o Aperila. Lea la ua amata ona aliae i luga. Lea ua amata ona aliae i luga mea mai le 2001 lea tausaga, 2117, manino ai le o ae i luga o a mea nei. E solitulafono tagata o nei atunuu. Nonofo fua i Samoa, ae le ola i Samoa. Amuia o la e o atu e le fana e se isi e le a. Ae vaai e o atu nonofo e le nonofo lelei. Ae a, e taumafai e aveese mea ua faamanuia ai le Atua ia Samoa. Leva ona faamanuia le Atua ia Samoa. A lea o atu tagata nei. Latu aoga le Tusi Paia taumafai, o fea se Atua fai mai e na o Tuilaepa e na te lagolagoina e fai ma Palemia o Samoa. E ese la le Atua lea, le Atua tonu lava la lea na ou fai atu ai, lea la e talitonu i ai le Saina lea na alu i fea le igoa o le aoga faatusi paia lea na alu i ai. Te i faauta i ai le aoga na alu aoga ai, ae alu atu ai ma lona mafaufauga, na o le pau lea o le tagata ua manatu i ai le Atua na te taitaia Samoa. Ta lelei ane lava e se isi le ulu i Samoa ua sili. O fea e sau ai ma lona faavalevalea pau lea, o le a la le ituaiga Atua lea? Mea la lea na tagata e le talitonu i le Atua, e talitonu i ai le tagata Samoa, ae vaai lea la alu atu talai i Savaii. O lea o le a alu talai ana tala ia i Savaii. Ioe. E faailoa ia Savaii pau lea o le tagata na filifilia e le Atua. Ia la alu atu lava lona tagata e leai sona faavae aoga i le a le faleaoga lena aoga i Apia. Leai se faavae o Saina, e le faavaeina, e i ai lana constitution, ae leai sona faavae, leai se Atua e faavae i ai le tagata Saina. Lea la faatoa alu atu maua lona faavae ia Samoa, ae aumai le faavae o le Atua e manatu na o le pau lea, ia na rima, a. E pau lea o le Atua e talitonu i ai lea tamaitai aoga, na o Tuilaepa. Ae aumai ai ma lana faasea pepelo e le fiafia i lona atunuu o Saina, o anafea na lagolago ai e Saina le faigamalo fou o lo o i ai i le taimi nei? Na matua talotalo Saina ia, ia toe tulai mai le HRPP. Aisea? Se leaga foi o le latou faitotoa lea i totonu o nai o tatou meatotino po o faamanuiaga ua faamanuia ai tatou e le Atua. A foi le mea lena e fai atu soo e tatou, aua tatou te toe tatalo i le Atua ia faamanuia mai tatou. Lea ua leva ona faamanuia. A tatou manuia na o le a o atu Saina e ave. Ua leva ona faamanuia le Atua ia tatou. E pau le mea a tatou e fai, ioe, taofiofi ma mau o tatou manuia. E le tatau ona o tatou faatalale i o tatou manuia. Aua tatou te toe tatalo i le Atua, le Atua foai mai, faamanuia mai ia Samoa, fau ma soloi manuia o Samoa. Pau le mea tatou te tatalo ai i le Atua, aumaia le malosi ia Samoa ma ona taitai, ia o matou iloa ona taofiofi ma mau o matou manuia. Te le toe aumaia nisi mea ua fau ma soloi ou manuia ia i matou. Ea, e sao lena pe a? Ae vaai o lea lava e, a, outou ia na outou faafogafoga i Saina ia, e vaai la la e sapi lava Samoa, la e pepese fiafia lava Samoa, e tuai na se i toe saini atu le penisione lea ua faaopoopo mai. Na o le sapi lava, pese fiafia, pese fiafia. Ae le o malamalama la i Saina ia o atu, fai a latou pisinisi, le totogia, a o lea e feosofi le Malo taumafai e charge le tax a faifeau. O le a faafefea nei la ona fai ituaiga tulaga faapea? A na o le pepese lava o outou nei Samoa ma tauaimaa mai ia matou nei e iloa atu mea o lo o tupu i le tatou atunuu. Ioe, ma outou faapea mai aua matou te matou te le, o ai na te fia faatonuina lo outou paia ma lo outou mamalu o outou, ioe, faigata e auaugata lo outou paia ma lo outou mamalu. Matou te le fia faatonuina. Ae aua na o le nofonofo ma tali faamanuiaga, leaga o Samoa ua fau i faamanuiaga. Ua leva ona faamanuia le Atua ia, e le toe moomia e Samoa nisi manuia, ae sagai ane e puipui ma taofiofi mamau manuia ua leva ona avatu e le Atua mo oe. Lele o le a agai atu isi tagata e fai mo latou ma ave mo latou. Ia, o a la nisi manuia e toe avatu e le Atua mo oe? E le toe avatua e le Atua nisi manuia, aisea? Fau ma soloi manuia ae mele, e mele tatou. Fai mai le upu a Samoa, na o Neiafu na melea le manuia. Faapena uma a tatou. Aua la tatou te toe tatalo. Pei ona ou fai atu muamua, tatalo e o ae faaaoga manuia ia na avatu i atunuu i fafo. O a manuia? Vaai tui na la expire. Pau na o le mea tatou te tatalo ai nei Samoa ma taeao. Aua tatou te toe tatalo ia faamanuia Samoa, ioe, ua leva ona faamanuia, tumu Samoa i manuia, ae le iloa e Samoa ona faaaoga manuia ua tumu ma soloi ai Samoa. Lele o le a o atu lava isi tagata e fao ma aveese ona manuia, ae toe valaau i le Atua, o a nisi manuia e toe mananao e aumai? Ai, sole, e se taua le faitau o lau Tusi Paia ma toe silasila totoa i ai. E taua le faitau o lau Tusi Paia Samoa ma toe silasila totoa i ai. Le Malo fou o le tatou atunuu ua tulai mai, na tofi outou e le Atua e fai ma laveai o Samoa. Se i laveai manuia ia o Samoa. O lo outou valaauina lea. Sagai ane ai o le tai. Ioe, sagai ane ai o le, ia fai mo outou, outou tiute ma faiva, puipui manuia ia o Samoa faamolemole. O a manuia o Samoa? Lona gataifale, o lona laueleele, o lona siomaga i le ea, ioe, e te manuia i le vateatea. I mea i luga ane o oe, o le sami, o le laueleele, o le tafatolu lena o ou manuia mai le Atua. Te le toe manu, te le toe tatalo i se isi mea. Ua tumu lou siomaga i manuia o le Atua. E o lena. O lena Samoa e tau amata atu faapena le faaiuiuga o lau polokalame mo oe i lenei itula afiafi. Aua e te ita ia te au ma le taimi ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ioe, a faapea foi e tiga lou finagalo, e le o i la e fai mo oe. E i ai le tio e 3 pe 4 pe 5 foi, latou te lagolagoina, ioe, malie lou finagalo, e le o au ou te le tu vaelua pe tausi, ioe, leai, ou te au i le mea ua aumai ua lilifa i ai le finagalo o le Atua. Malie lou finagalo, ou te le lagolagoina o le HRPP na manao le finagalo lena o le Atua. Ua uma le taimi o le HRPP. Ua leva ona uma, a o lea ua aumai e le Atua le avanoa i isi foi tagata na tapena e le Atua. Aua la ne i galo ia tatou, ioe, le Malo fou, e tofu foi i tatou pei o le vaega ua malolo nei, pe a outou le iloa, ioe, ona faatino lo outou valaauina. Ioe. Ia, o lena Samoa e le atunuu, finagalo malie, a se i ta le pese lea, ia ona foi mai loa avatu le vaega mulimuli o lau polokalame mo oe. Ioe, lea ua vaai atu i le taimi, ua le la le toe ua 2 ma le afa ia minute. Ioe, 2 ma le afa itula, ia le umi na ou toe afa itula, ia ona uma foi lea o lau tautua mo oe i lenei itula afiafi Samoa, ausi mai lau faafofoga. Whauri mai o maunga pea whaafua o ni timunga. O loto le tutusa wala e ona le maua se iunga. O ai e le poe wana upu e se ina dia oe. Mana o ia le loto ai vai vai lo utino e. Sau sau i e tao, i ta eva eva nei o. Pe ta te nonofo, i le malie o si o loto. Aua nei e toe ma, salo salo funga. E te tali tonu pe ata so sola i maunga. Le vabe a o le ta whaoata. I tai ua moe i lo mata. Pe a whaasolo ua pei o se ata o foliga i lou nei agaga. Leai se mea ou te mafaia na o le iuga o lou fai o lenei tala e matautia o ole oti o te talia. Sa o tamilo i te paitua Ia lau pele Ia lau pele Ia lau pele Ia e manatua o le auala e valalua Ae savali aua nei e toe te paitua. Ia, le tiufofoga matagofie o le alii o Risati Parker, ia o le tamaiti Fugalei, a, ma lona siufaga matagofie lena le pese e faauli mai o mauga. E le o se pese nei tusia, a o le pese tuai o le tatou atunuu, ia pei o lea ua toe ia toe tapenaina ia mo lo outou faafofoga Samoa. Ia lea ua ou taunuu mai i le vaega mulimuli, ioe, le vaega mulimuli o lau polokalame. Ia manatu foi Samoa e ta te fia tautua umi lava mo oe, ia taeao le Aso Sa matou, ioe, ia taeao foi pe a pule alofa le Alii, a oo atu taeao e le maua se avanoa mo tatou taeao. Ou te fia sau taeao, ioe, ou te fia tautua taeao pe a faapea o le a se tulaga mai o Samoa, ua manatua o le Aso Gafua Samoa taeao, ia e fua lava i le tala mai Samoa taeao ona tatou toe feiloai foi lea, a leai, ia tatou feiloai i le aso Lua o le vaiaso fou. E le vaega mulimuli lava o lau polokalame Samoa, e i ai le naunautaiga o le loto, e wish lava lota mafaufau, o ota manaoga ia faatumauina le tatou Malo fou i le suafa ua faasuafaina ai. Ia faatumauina lo latou tele mea fou ua ou tilotilo i ai o lea ua amata ona tutupu mai. Ma o le faafetai muamua lena i le Atua i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o le aiga o le Malo fou. Tele mea manaia ia ua outou amata ai, ae pei o le uiga lava e le gata i le matou auaunaga i inei, ma so o se leitio e lagolagoina le Malo fou, o le naunautaiga, matou te le o ese ma outou e tapue pea outou. E mafai pea ona avatu sa matou tuualalo, ia aua ne i oge outou ma upu lelei e fautuaina ai outou. Aisea? E see ese loa tatou ma le mea lena, ona tatou iloa loa foi lea, ua faaletonu le savaliga a tatou. E le na o le auaunaga la a le siufofoga o le taeao fou, ae ou te talitonu, e i ai foi isi leitio ma nisi e latou, manatua aua ne i galo, e laiti foi leitio e o e lagolagoina le Malo fou, ae tele foi leitio e lagolagoina le HRPP. E tatou te le vaai la i mea na, pe lagolago pe le lagolago, ioe, e le o se mea lena a tatou e fai. Pau lava le mea a tatou e fai, o fea le mea ua ave i ai lau lagolago, aua le na o le, ioe, pese ma pati ma po, ae fai, ioe, ave se upu taua, ia taua mo lo latou faafogafoga mai. Leaga e faaletonu loa i i le tatou galuega faufautua, ioe, o le vale le tagata na te le taliaina se fautuaga mai i tagata. Aisea? Leaga o tagatanuu na nonofo mai ai luga i o. Ma ia o foi ma le mautinoa, e le o luga i o lo latou valaauina, o lalo faatasi ma tagata. O lalo faatasi ma tagata, e le o luga i o. Na valaauina i latou e omai i lalo e o faatasi ma tagatanuu o Samoa. O se Vaega Faaupufai lena latou te iloa le mea e tau o le alofa i ona tagata. Na te iloa le mea e tau o le alofa i ona atunuu. Ioe, na te iloa e i ai tupulaga Samoa e le i fananau mai. E latou te malamalama loa i le natura o le galuega faatumu a le Atua i tagata, e le misi le fanau mai ma fanau mai. E malamalama ai loa le Malo fou o lo o tulai mai, o lea latou te tapenaina mea mo le gasolo mai o le fanau e le i fananau mai. O lona uiga e taua le taimi nei, o ananafi o le taimi ua alu, o taeao ua na o se miti tatou te le i taunuu ma vaai i ai. O i i le taimi nei, o le taimi nei o le taimi sili ona taua. Ioe, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lo outou tulai mai, o lo outou taimi sili lea ona taua. Taeao o lo o i aao o le Atua, o ananafi ua alu, ua sola, e tapena ai i le taimi lenei. E le faapea o le a tatou faagaloina pe dwell ai i le taimi ananafi, ae tatou te aumaia mea lelei o ananafi e tapena ai i le taimi lenei. Aua tatou te popole i le lumanai, a lelei ona o tatou tapenaina le taimi lenei, manuia tupulaga fai mai o Samoa e aofia ai ma pepe e le i fananau mai. Ioe, ioe, Samoa e le oo sa matou toaaga e fai pepe, ioe, leaga o le lumanai lena o Samoa. O le lumanai o Samoa pepe e le i fananau mai. Ioe, a o le tapenaga a tatou i le taimi nei, e faalagolago i ai, ioe, le fanau e le i fananau mai. Le tatou Malo fou, ia, o upu masani lava ia e timai atu ai le tatou polokalame, ia tou o lava e fai le galuega ma lo outou le iloa o se mea. Ioe, o outou o tagata e vaivai. Aisea e ala ai ona faapea upu o le tatou polokalame? A outou o ma le mentality na tou te le iloa se mea, o outou o tagata vaivai, e faamalosia outou e le Atua. E faatumu outou e le Atua pe a outou o ma le gaogaoi, ae tou te o loa ma le mautinoa ua tumu outou i lo outou tumu. Ia o le a la le tumu, e faapefea la ona ofi le Atua i totonu o lena ua faatumuina outou i outou lava mafaufauga ma lo outou poto ma lo outou iloa. O le uiga lena o le tala. Go empty to serve the country. Aisea? Lea e faatumu outou e le Atua. Ia, e faatumu outou e le Atua i lona tumu atoatoa. Outou talitonu le, na ona outou savavali, na ona outou faataunuu, ae fai atoa e le Atua le galuega mo outou. Ae faataunuu e outou. Ioe. Ia pei o i ina e faauma atu ai le polokalame Samoa i lenei itula afiafi. Ou te manatu foi, ou te faamalulu atu i le tatou atunuu pe a ua i ai, ioe, se lafoga ua le tautamalii i lau faafofoga. A o le a foi se aga o fai atu i luga nei ua le taulaulu i lau silasila mai, ia, e mu'a lava le vao, ioe, e vaivai lava la outou auauna. Ae ou te faamoemoe i ina i le mana o le Atua e aoga ai sau tautua mo oe. Ioe, talosia ia faaaogaina o tatou tagata, ia, mo fesoasoani ai, talosia ia maua se avanoa o le tatou Malo, se Minisita o le, na te lagona le tatou, ia, o lena. Tatou o lava ma le loto maualalo, tatou te le iloa se mea, na o le Atua na te aumaia le iloa ia te outou. Ona faapea lea, ona manuia uma ai lava lea o Samoa ina ua faapena ona outou fai. Manuia tele outou Samoa. Samoa e, o le pese, ioe, ua tagi Samoa. Ua tagi le atunuu pele, ia faamanuia mai le Atua i lenei afiafi, i le tatou mafutaga Samoa, ia, e i ai ma, ia manu o le Atua i ou pa ma lotoa, e manatua foi na fai atu, a toe tatalo i lenei po ma taeao, tatalo mo le atunuu ia o ane fai tui. O taeao ma le Aso Lua, aua tatou te popole, ua i aao o lo tatou Atua. Aisea? E le tuulafoaia e le Atua lana Samoa. E le tuulafoaia e le Atua lana Samoa. O le mea lea, aua tatou te popole ai i le aso a taeao ma le Aso Lua e usu ai le fono, ae tatou fiafia. O a foi ni mea e tulai mai, e fofo foi e le Atua. A o tatou lava ia, fai mai e a? Faatupu le filemu. E faatupu faapea le filemu, savavali i le Tulafono. Savavali Papalii, ma le tatou, o le a le mea o lo o fai mai ai le Tulafono ia outou savavali ai, o lo outou faatupuina foi lena o le filemu. Manuia tele lenei afiafi. Ia soifua ma ia manuia. O Samoa o le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola. Nofo i tafa e se ele galo le nuu pele Toʻu tofi mai le Atua silisili ese Samoa le toala loʻu faasinomaga Totogo tatupu ma sosolo ai aa o le.